Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. They run the city like a diva, cash flow like a river. They run the city like a diva, cash flow like a river. Unstoppable, stoppable, stoppable, stoppable. Untouchable, touchable, touchable, touchable. We fine and sexy, beauty with brain. We are queen pon this thing, running this game. Oh, we are stronger, we are fighter. Yes, dem a know say yes, we are badder. Oh, we are smarter, 'cause we are wiser. And yes, dem a know say yes, we are badder. Oh, we get doctor, yes, we get lawyer, yes, contractor sef, we get banker. Oh, we get trader, hustle for the paper. Unstoppable, everything dey ya. Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. They run the city like a diva, cash flow like a river. They run the city like a diva, cash flow like a river. We are bossy, beautiful and sexy. Me in the jungle, no man can stress me. Bad man far away, they can't test me. Me, I'm blessed 'cause the Almighty bless me. We fine and sexy, beauty with brain. We are queen pon this thing, running this game. Oh, we are stronger, we are fighter. Yes, dem a know say yes, we are badder. Oh, we are smarter, 'cause we are wiser. And yes, dem a know say yes, we are badder. Oh, we get doctor, yes, we get lawyer, yes, contractor sef, we get banker. Oh, we get trader, hustle for the paper. Unstoppable, everything dey ya. Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. They run the city like a diva, cash flow like a river. They run the city like a diva, cash flow like a river. Okay, okay. Welcome, welcome, everyone. This is weekly summary updates in discoveries with me, Dr. Isatou Kake Jalloh. Today is the 15th day of October, 2023. So if you are just joining, this is weekly summary updates in discoveries with me, Dr. Isatou Kake Jalloh. It's a program that we do every Sunday. And last Sunday we had a premiere, but I was live on my personal page, where, you know, we had a premiering that was happening, you know, so that was still a discovery update, you know, for us. So if you just dey join, welcome, fambul dem. Mi na Dr. Isatou Kake Jalloh. Today na the 15th day of October, 2023. This na weekly summary update in discoveries we dey discover things dem, we dey highlight discoveries dem wey we don do na wi different two channels dem wey na Salon Discoveries as well as Kidafan Discoveries. So if you just dey join we, no forget say we dey live on Facebook, wey na Kidafan Salon Discoveries, or we dey on YouTube, two different YouTube channels dem, because that na wi channels. So some of una wey no understand the two channels dem, one channel specifically dey go for all the Kidafan films, movie productions dem, and also we get the Salon Discoveries wey dey highlight discoveries dem na wi country wey get for deal with wi basic needs dem, you know, how the country dey run, wetin people dem dey experience, wetin na people dem views dem. So na that Salon Discoveries with Kidafan dey deal with, wey you dey see the team of discoveries dey go na different communities dem, different business districts dem for highlight, for talk to we, for show we, we wey dey yu no, na di diaspora, I'm sure, yu no, following the YouTube channel, following the postings dɛm, yu no, yu kin rili fil lɛk se, you know what, you know exactly wetin de go on on ground. Ɛn also di wan dɛm we de na tɔŋ, we also de gɛt di opportunity fɔ wach tin dɛm, yu no, kin ebul fɔ, yu no, diskɔva tin dɛm wit wi, yu no, so dat yu no exactly aw di makit tan lɛk, wetin na di fuel price, wetin na di cost of living, wetin na di cost of rentage. Yu no, una jɔs de lisin to wi original soundtrack, we na Unstoppable Queens. Rayt naw de ple na Kida Fan Discoveries, we i bi se wi dɔn pɔblish abawt fayv difrɛn episodes dɛm. If yu nɔ wach di episodes dɛm yet, yu nɔ ebul fɔ kɔmɛnt, yu nɔ kam na wi chanɛl, wi de ɛnkɔrej yu fɔ du dat bikɔs yu no wat, sizin 2 de kam. Wi nɔ no aw sizin 1 gɛt fɔ ɛnd, but trust me, we are almost halfway to the end of season 1. And who knows, you might be part of it. If yu na an actress, if yu na sɔmbɔdi we na tɛknikal prɔblɛm, yu no, we Kida Fan rili want fɔ mek shɔ se wi de du fim dɛm, yu no, we ɔda pipul dɛm go wach ɛn also, yu no, fall in love with wi kɔntri. Wi nɔ jɔs want fɔ showcase, yu no, the bad side of Sierra Leone. Wi want fɔ ebul fɔ gi an overview of the country, the beautiful landscape of wi kɔntri. Ɛn if yu de wach di fim, yu de si se wi de showcase dat within wi transitional shots dɛm ɔ transitional scenes dɛm. Ɛn dat na fɔ tɛl yu se na so yu de sɛl yu kɔntri. Yu nɔ de sɛl yu kɔntri jɔs fɔ tɔk abawt di crisis, jɔs fɔ tɔk abawt di tin dɛm we de mɔna yu, yu no, bɔt yu also want fɔ tɔk abawt the beautiful side of the country. So if yu de wach Unstoppable Queens ɔ yu de wach ɛnitin we Kida Fan Films de du, dis na di tin dɛm we wi go kɔntinyu fɔ du, fɔ highlight the best of wi kɔntri, not just wetin nɔmɔ de mɔna wi, bɔt also wetin wi de du gud in ɛn wetin wi nid fɔ improve on. So a want fɔ wɛlkɔm una ɔl we jɔs de jɔyn mi to the weekly summary updates in discoveries, ɛn wi de kam stat di discovery. Wi gɛt a lot of difrɛn difrɛn highlights dɛm, yu no, we wi want fɔ mek una ɔl we de ya so comment on the views dɛm as to wetin una tink abawt di discoveries dɛm we wi bin ebul fɔ du, yu no, during the week. Yu no, remember, yu no, lɛk, wi gɛt difrɛn difrɛn program dɛm. Wi gɛt program dɛm we gɛt fɔ dil wit ɛdyukeshɔn, program dɛm we gɛt fɔ dil wit di kush, di drug epidemic we de go ɔn na wi kɔntri. Wi gɛt program dɛm we de tɔk abawt, yu no, di cost of living na di kɔntri. So wi biliv se dɛn tin dɛn ya so impɔtant, dɛn discoveries dɛn ya so de mata to Sierra Leone, to you, the Sierra Leonean we de wach mi layv rayt naw, ɔ we gɛt fɔ wach dis program afterwards. I'm sure yu go pik wan ɔ tu tin dɛm frɔm am we go mek yu want fɔ no exactly. Wi gɛt Mohammed Kabo we de jɔyn wi, de se, "Hello, good people." Welcome, welcome, and welcome. Wi de layv on Facebook ɛn wi also de layv on YouTube. So don't forget fɔ like, comment, and share so dat wi go highlight wetin na yu yon kɔnsan wit di tin dɛm, ɔ wetin na di tin dɛm we yu fil se go improve tin dɛm fɔ wi na wi kɔntri, Sierra Leone. So let's start with the first video we wi go highlight briefly about, you know, di tin dɛm we de go ɔn na di kɔntri. Why don't we start with the kush epidemic we de na di kɔntri, ɛn lɛ wi yɛri wetin dis yɔŋ man kam na di Kida Fan, yu no, Salone Morning Discovery Program ɛn tɔk to wi abawt tin dɛm, yu no, ɛn di negative effects dɛm, yu no, we kam to kush usage na di kɔntri, we na non-prescription drugs, bikɔs dis nɔto wetin dɔkta rayt fɔ yu se, o, bikɔs yu nɔ wɛl, tek am, i go mek yu fil bɛtɛ. Dis na sɔmtin we pipul dɛm de tek. Sɔm stɔf dɛm de we a yɛri frɔm di intavyu, i mek mi wɔnda why people do this type of things. It's another blissful good morning. Hello and welcome to your favorite program, Salone Morning Discovery with me, Ibrahim Temu Kamara. Tide wi gɛt wan jɛntulman insay di studio we go kam ɛp mi diskɔs on di tɔpik, drug abuse. Ɛn wi go kam luk at specific areas we drɔg dɔn de hinder the progress of Sierra Leoneans ɛn we dɔn de mek di kɔntri nɔ de contribute when it comes to national development. Wi de go fɔ shɔt brek. We wi kam, wi go kam discuss mɔ. Ɔrayt, fambul, wi de wit wan jɛntulman we go kam tɛl wi in nem ɛn in pozishɔn na in wokples. Fambul dɛn, una gud aftanun. And of course, mi yon nem na Ambassador Yaya Usman Kamara, a youth activist from the Build the Nation campaign. Ɔrayt, Ambassador, wi si di trending videos ɛn wetin de apin currently. Ɛn wi si aw bɛst we di National Drug Law Enforcement Agency and the government of Sierra Leone as well put wan drɔg we de trɛnd na di kɔntri currently, we dɛn kin kɔl kush. Dɛn wi si usay dɛn pul a press release we na national emergency. Tek wi tru bɔt dis drug abuse stɔf. Wɛl, fambul dɛn, una, lɛk aw a se, una gud aftanun egen. And of course, as wi dɔn de yɛri, di tin on floor right now, we de afɛkt wi yutman dɛn nowadays, na the consumption of these harmful substances. And of course, i kam in difrɛn fold. Ɛn wi dɔn de si se di kush na wan ɔf di trending drɔg dɛn we yutman dɛn de yuz fɔ distrɔy dɛnsɛf. And of course, if wi nɔ put a stop to that, a biliv se i de kɔz sosayti menek, ɛn dat nɔ go gud fɔ wi as a nation. But one way or the other, wi nɔ de fɔgɛt fɔ aks di kwɛstyɔn, wetin na dis kush? Wetin na dis tin we wi de tɔk bɔt? Kush, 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 kush. Kush somehow na a very harmful substance wherein when yu tek am into di bɔdi, i de afɛkt yu psychologically, mentally, physically, and also yu social being. So if wi gɛt fɔ diskɔs on dat very say de, a biliv se wi gɛt fɔ diskɔs on ɔl dɛn tri effects dɛn, aw i de afɛkt di human being, ɛn dɛn tri folds dɛn, either it be on the physical side, the mental side, and also the social side of life. Yɛ, lɛ a ol yu da say de, wi go kam diskɔs on dɛn eria dɛn de. Looking at the way and manner drɔg dɔn de at the rampage na di kɔntri and towards the security measures we dɛn dɔn de put in place, but yet still wi de gɛt excess of drugs ɛn wi gɛt a large amount, a large percentage of people into drug. Wetin na di cause of that? Wɛl, jɔs lɛk aw yu de se, one of the causes na dat gɔvmɛnt nɔ put structures dɛn in place dat gɛt fɔ du, bikɔs wi gɛt sɔm certain policies dɛn we fɔ ensure se dɛn yuz robust method fɔ ensure se dɛn tin dɛn ya, lɛk di importing of dɛn drugs dɛn ya, measures fɔ de to the extent that, and one way or the other, di Pharmacy Board Sierra Leone gɛt a big role fɔ ple. Ɛn di role we dɛn gɛt fɔ ple, bikɔs a biliv se ɛnitin so far we gɛt fɔ du wit medication, bikɔs if yu rializ, yu de fɛn ɔt se most ɔf dɛn drugs na impɔt dɛn de impɔt dɛn kam in. I adli fɔ de si se na ya dɛn de gɛt dɛn. Na kam dɛn de kam wit dɛn. So if there is a policy we de ensure se all importation of dɛn goods dɛn we de kam in, dɛn totally and entirely supervise dɛn ɛn ensure se dɛn chɛk in various stores dɛn in which dɛn de sɛl dɛn, dat de ridyus di intake of dɛn drugs dɛn de. But one way or the other bak, we wi luk at am, there are some certain factors dɛn we kin kɔntribyut fɔ ensure se dɛn tin dɛn ya, di chanɛl we dɛn kin yuz fɔ kam wit am, i dɔn bi a political say dɛn, we sɔm man go luk at am se, nɔ, dis fɔ wach am, na so so factors ɛn dɛn responsible fɔ dis. Oke. So a biliv se wi gɛt fɔ luk into dɛn say mɔ. Wɛl, looking at, yu mɛnshɔn wan key sɔntin we yu tɔk bɔt aw i de kam in ɛn di pɔlisi Wan, a strongly biliv se there are policies we gɔvmɛnt put when it comes to drug. Ɛn drug i brɔd. Ya wi de tɔk bɔt amful drug we sɔmbɔdi tek in, i de kɔz disarray to that particular individual. Ɛn kush na wan ki tin we de trɛnd. Dɛn, of course, wi bin si usay dɛn pul tramadol, jɔs lɛk we dɛn bin diklia am. Na tin we dɛn nɔ fɔ kech wit pɔsin ɔ so, dɛn nɔ de sɛl am jɔs lɛk dat. Onli institutions we na accredited wan dɛn, lɛk di hospitals ɛn so, we de sɛl am. So looking at the kush area, wi de si gɔvmɛnt dɔn pul press release, dɛn i stil de kam. Wi dɔn si usay di magistrate court na Waterloo sɛn 52 accused pipul dɛn we i found guilty on drug abuse. Di national drug, fɔ dɛn drɔg dɛn we pipul dɛn kin tek. So automatically a rialayz se dis na mebi na as a result of the harmful substance we dɛn se we na di kush. Oke, so lɛk yu mɛnshɔn bɔt di sayns dɛn, aw pɔsin go no se dis pɔsin dɔn bigin ɔ dɔn de into kush? Lɛk, very well, lɛk mostly, one of the signs dɛn we kin afɛkt dɛn immensely, i apin fɔ dɛn de si dɛn se dɛn kin it so, dɛn kin lɔs appetite, dɛn de lɔs wet, ɛn nɔto ɔl de lɔs wet, to the extent that the eyesight, dɛn de visualize sɔntin, as dɛn se, from the inner world. Ɔndastand? I apin fɔ dɛn yu si dɛn tɔk sɔntin frɔm actuality. Dat is, wetin dɛn de si, we dɛn de si am so. I de tɔk sɔntin we nɔ ivin mek sɛns. And also again, dɛn de gɛt dat we wi kɔl mental instability, wherein yu naw kin fɛn ɔt se most of dɛn, dɛn posture, it's either yu si dɛn de bɛn so, yu de slip nodding, dat i de bikɔm so dizzy to an extent that yu de fil se probably dis pɔsin bikɔm so tired. I nɔ ebul kɔntrol insɛf. I nɔ ebul kɔntrol insɛf. Ɔndastand? Ɛn Oke, fambul dɛm, dat na bin Salone Morning Discoveries wit Ibrahim Timu Kamara ɛn wi brɔda na di studio we bin go ɛn gi wi sɔm insight as to the kush epidemic we de go ɔn na di kɔntri Sierra Leone. Ɛn also, lɛ wi se hashtag say no to drugs in Sierra Leone fɔ wi yut dɛm. Ɛn also i highlight some of the signs and symptoms dɛm we i bi se, yu no, de afɛkt di pɔsin in mental health. Ɛn also, a wan lɛ yu, hopefully yu go tek yu tɛm ɛn go lisin to the entire interview fɔ lɛ yu capture more and also read upon drugs ɛn si aw yu go tɔk to yut dɛm na yu kɔmyuniti, aw yu go tɔk to pipul dɛm na di eria usay yu kɔmɔt, wɛda yu de na Freetown ɔ wɛda yu de na di distrikt, di ɔda distrikt dɛm, ɔ yu de outside of the country. Dis na sɔntin we wi ɔl fɔ jɔyn togɛda ɛn fɛt, yu no, di epidemic na wi kɔntri. Ɛn fɔ lɛ wi yut dɛm ɔndastand se fɔ tek harmful drugs nɔto di we out. Ɛn wi de kɔl ɔn gɔvmɛnt bikɔs gɔvmɛnt gɛt a key role fɔ ple naw. So fɔ ensure se dɛn yɔŋ man dɛn, wetin de mek dɛn de du dis, ɔ yɔŋ ladies dɛm, bikɔs nɔto man dɛn nɔmɔ de du am. Ɛn uman dɛn de we also de jɔyn. Yu de si dis sleepwalking we dɛn de du, dis drowsiness we dɛn de manifest, yu no, na dɛn sistɛm dɛn bigin de sho difrɛn tin dɛm, ɛn dɛn de gɛt swelling of the extremities. Yu no, dat rili, rili nɔto a gud sayn na wi kɔntri. Di yut dɛm of this generation supposed fɔ bi the leaders of tomorrow. Bɔt aw wi kin du dat? Wi kin only du dat if wi du community sensitization, if wi reinforce sɔm lɔ dɛm na wi kɔntri we kam to illegal drugs dɛm na di kɔntri. Bikɔs fɔ lɛ sɔmbɔdi tek drɔg jɔs fɔ mek i fil se, a wan fil ay, a jɔs no a gɛt tumɔs strɛs, a nɔ gɛt jɔb. Yu no, wetin gɔvmɛnt kin ebul fɔ du, fɔ put in place fɔ ensure se dis patikyula prɔblɛm ya so, wi go put am ɔnda kɔntrol ɛn put an end to it. Yu no, yu de si, wi we de na di United States, trust me, a bin de liv na kɔmyuniti, yu de si we di ɔfisa dɛm, dɛn kin de in civilian clothes, dɛn de red sɔm homes dɛm, red sɔm kɔmyunitis dɛm because of illegal drug usage. Bikɔs if yu yut dɛm du poorly na di kɔmyuniti, Aw dɛn go ebul fɔ kɔntribyut to di kɔntri in divɛlɔpmɛnt? Aw dɛn go ebul fɔ kɔntribyut to di neshɔn in wɛlbiyin? Yu no, dis nɔto sɔntin we wi want. Ɛn ɔlso, di yɔŋ man se, yu no, di famasi ɔlso gɛt a ki rol fɔ ple fɔ ɛnshɔ se dɛn ebul fɔ kɔntrol sɔm ɔf dɛn iligal drɔgs dɛn ya so bifo di drɔgs de go awt ɔ bifo dɛn de priskrayb ivin satin mɛdikeshɔn dɛn. And as always, people know with my background, a kin aylayt a bit wetin kin go ɔn. Naw, so ivin priskripshɔn nakotik drɔgs, we yu go na di imajɛnsi rum, yu de gɛt limitɛd sɔplay. Wetin di stet rikwaya, it's 7 days supply. Dɛn nɔ de gi yu pas dat de. Ɛn ɔlso, we dɛn gi yu, yu fil se yu kin want fɔ ple triks. Yu go na ɔda ɔspitul, ɔ yu go na ɔda klinik, ɔ yu go na ɔda imajɛnsi rum bikɔs yu want fɔ lɛ dɛn gi yu a difrɛn mɛdikeshɔn. Trɔst mi, dɛn de ebul fɔ fɛn awt se dɛn bin dɔn gi yu mɛdikeshɔn naw, because there is a system. Yu we de priskrayb, fɔ mek shɔ se yu lɔg into da sistɛm de. Yu ɛnshɔ se dis pɔsin nɔ dɔn fil di mɛdikeshɔn in a difrɛn ples. Ɛn ɔlso di famasi ɔlso gɛt a sistɛm, da sem sistɛm de fɔ lɔg in fɔ ɛnshɔ se di pipul dɛn ɔ di pɔsin we dɛn kam fil dis priskripshɔn nɔ dɔn gɛt di mɛdikeshɔn, yu no, na ɔda ples. So dat wetin mek yu fil se dɛn put dɛn mɛzhɔ dɛn ya so in ples, na fɔ ɛnshɔ se wi privɛnt, yu no, ɔ ridyus drɔg abyus. Bikɔs drɔg abyus, yu no, ivin we na priskripshɔn drɔgs, kin kɔz so mɛni prɔblɛm dɛn, lɛk rɛspiratori distrɛs, yu no, anoxic brain injury ɛn difrɛn tin dɛn kin apin to yu. I de afɛkt yu rɛspiratori sistɛm, ɛn if yu nɔ de gɛt blɔd flo, yu nɔ de gɛt ɔksijin within di vaytal ɔgan dɛn, inkludin yu bren, wetin de apin? Yu de gɛt lak ɔf ɔksijineshɔn we de lid to strok, lid to ɔda tin dɛn, nyurolɔjikal prɔblɛm dɛn. So wit dat, wi rili fil se wi ɛlt-kia praktishɔna dɛn, di famasi ɛn di gɔvmɛnt ɛn di kɔmyuniti stekolda dɛn, pliz, lɛ wi ɔl kam togɛda. Lɛ wi si aw wi go ebul fɔ wok togɛda ɛn ɛnshɔ se wi iradiket dis prɔblɛm ya so na wi kɔntri. Dat na bin di kush diskɔvri we wi bin du, ɛn wi want fɔ tek am to a difrɛn wan, na wi kɔntri, na di diskɔvri dɛn we wi dɔn du, because it's too many, too many. As wi de tɔk bɔt ɛntatenmɛnt, wi want fɔ tɔk bɔt wi wɛlfia. Wi want fɔ tɔk bɔt tin dɛn we de afɛkt yut dɛn na wi sosayti. Rayt? So, ɛn ɔda tin we bin apin, Citizens View, ɔ Salone Discoveries rather, bin gɛt di vyus ɔf sitizin dɛn na di Moab kɔmyuniti kɔnsanin, yu no, di fishaman dɛn. Lɛ wi tek a lisin ɛn si wetin dɛn pipul dɛn gɛt fɔ tɛl wi. Fambul, wi dɔn kam na di Moab kɔmyuniti ɛn wi kam spɛsifikali na di bot sɛktɔ dɛn, usay di fishaman dɛn, wi dɔn gɛt prɛs rilis we de go vayral se dɛn dɔn wan ban fishaman dɛn fɔ go awt de ɛn fishin. So wi de kam gɛt di vyu frɔm di abɔ masta ɛn go kam tɛl wi in nem ɛn wetin na in teks towɔds dis we de go ɔn. Yɛ, fambul dɛm, una gud aftanun. Mi we de tɔk to una, mi na Jibril Sise, mi na di abɔ masta Moab kɔmyuniti. So kɔnsanin wetin de go vayral rayt naw, di ban ɔn botman dɛn, fishaman dɛn nɔ fɔ go awt ɛn fishin. Wɛl, di ban, dan de, i chok wi, i dɔn mɔna wi, bikɔs gɔvmɛnt na di parɛnt bɔdi fɔ ɛvribɔdi. Bɔt a fil se ɛnitin we dɛn wan du, dɛn fɔ kɔnsɔlt di fishaman, di leman, lɛ wi no aw dɛn manej di sityueshɔn. Bɔt fɔ naw, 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 if dɛn se dɛn de wok ɔn dis ban, fɔ naw, dɛn de stɔp 99% pan di fishaman dɛn na dis kɔntri, we na di lokal fishaman dɛn. So dan de dɔn pis wi ɔf. Ɔldo wi de pan fɔ manej am bikɔs wi nɔ ebul fɛt gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt na di las say fɔ ɛvribɔdi. So wi wan kɔntinyu fɔ tɔk to Papa Gɔvmɛnt. Duya, lɛ dɛn si simpati fɔ wi, bikɔs awt ɔf dɛn fish ya, na de wi de pe fɔ wi pikin dɛn skul fi, gi dɛn lɔnch, If dɛn sik, na dɛn wi de tek kia ɔf dɛn. Bɔt if dɛn se fɔ kam kɔt ɔf wan tɛm, wan tɛm, wan tɛm fɔ naw, i vɛri difikɔlt fɔ wi. Dat de, lɛ wi nɔ lay, vɛri difikɔlt fɔ wi. So wi mek fɔ ɔndastand se wi de gɛt fɔrin bot dɛn we stil de na wata, de fishin, ɛn whilst una dɛn gi una a spɛsifik tɛm. A wan lɛ yu klarifay da eria. Yɛ, dat de na so i apin. Bot dɛn de, ɛspɛshali di indɔstrial fishin dɛn. Dɛn dɛn de na wata, ɛnitɛm we dɛn wan kɔmɔt, dɛn de kɔmɔt, ɛnitɛm we dɛn wan kam insay, dɛn de kam insay. Bɔt wi as lokal fishaman we na dis kɔntri wi bɔn, na ya wi du ɛvritin. Dis ban, i jɔs kam pan wi di we wi nɔ ɛkspɛkt am. Ɛn Papa Gɔvmɛnt, i fɔ go ɔl awt ɛn sho kɔnsan to wi, di lokal fishaman dɛn. Wetin mek gɔvmɛnt fɔ kam ɛn si wi, ɛn si simpati fɔ wi? Wi gɛt 70% we wi de kɔntribyut towɔds dis kɔntri, towɔds abawt fish. Wi, wetin mek gɔvmɛnt nɔ ebul rɛspɛkt wi mɔ, na we gɔvmɛnt nɔ de put fokɔs pan wi. If gɔvmɛnt bin de put fokɔs pan wi, gɔvmɛnt fɛn we fɔ kam na wi ed, fɔ gi wi spɔnsɔ, a biliv se wi, di lokal fishaman na dis kɔntri, wi ebul gi dis kɔntri fish. Ɔrayt, bikɔs wi de mek fɔ ɔndastand se fish biznɛs na di kɔntri in tranga, ɛn yusɛf, i dɔn ova di, ɛn sɔri, pipul dɛn we de wach wi naw. So mi, a jɔs de apil to gɔvmɛnt, lɛ dɛn peshɛnt sɔm ɔf wi bɔsman dɛn we gɛt dɛn patikyula fish dɛn de, fɔ lɛ dɛn ɛp so dat dɛn go ebul bay di fish, di chen dɛn we dɛn want. Bikɔs bay naw, dɛn nɔ ebul provayd da kayn mɔni de we dɛn want fɔ naw. So pas dɛn gi wi sɔm tɛm fɔ lɛ dɛn bak go ebul du tu, tri tin dɛn fɔ lɛ dɛn. Fma waye, se yakan an e se lupsu but. An su tongla an su gbili soto soi. Aram maskala ne du gbain. An tiki pe masiri. An su le so ka malam. Ka pele kachi. An konto filin achi mo en ai mi. Kere mo en siba to mo sioi. Tas bo sinem tene an fma baki. Mari kama marsu. Siba de u de du sheline. Do rong ayo ku rong. Da su sheline. Tambar ka marsu. Bepi su do gbango tinkane, su ka lir no su tinkane, siba do moskoe. Ɔl fishaman dɛn de go, dɛn de ol dɛn. Ɛn we dɛn ol fishaman, we dɛn go wit am, na bɔku mɔni na in dɛn de go pul na wi an dɛn. Wi nɔ gɛt am. Rayt naw, wi dɔn sɔfa, wi dɔn stren. Fishin nɔ de igen. Ɔlman, onli fishaman naw we go na si naw, dɛn de fred nɔmɔ naw. Se na so dɛn de kam wit dɛn ɛmti chen dɛn. Di fyuɛl, di wan bata na 550,000. Na so wi de bay am. So rayt naw, di fyuɛl, tu rɔba, 600, 2 milyɔn. Di tu rɔba fyuɛl we wi de bay naw, rayt naw, 1,350,000. If fishaman nɔ go wit in at na si fɔ lɛ go fɛn dɛn fish dɛn ya, dɛn de pan rɔn awt a wi se mek dɛn ol dɛn, dɛn dɛn go diten dɛn, dɛn dɛn go sɔfa dɛn. If dɛn sɔfa dɛn fishaman dɛn, wi bak dɔn sɔfa. Wi dɔn stren wit wi pikin dɛn. Aw wi pikin dɛn de manej land? Fɔ mɔ skul lɔk, mi yon pikin gbengben fɔ go intavyu, bɔt a nɔ gɛt da mɔni de. Bikɔs a nɔ gɛt we fɔ gɛt mɔni. Oke. Fambul dɛn, una we de wach, we de lisin, wetin na una tek? Wi yon pipul dɛn na di kɔntri we fɔ bring source of revenue, source of food, source of tins dɛn we wi nid na di kɔntri we, yu no, wi nɔ fɔ bay fish ɛkspɛnsiv. Wi no wi kɔntri, wi no wi risɔs dɛn, wi no wetin na wi nachɔral risɔs dɛn, ɛn fish of all, lɛk, naw so ɛkspɛnsiv. Ɛn naw dɛn want fɔ ban pipul dɛn we de wok na di Mohave kɔmyuniti nɔ fɔ go na di si. Is there any measures? Is there any discussion? Is there any round table discussion about di kɔnstrent dɛn we dɛn de go tru, abawt di tins dɛn we dɛn de ɛkspɛkt frɔm dɛn fishaman dɛn, as wɛl as wetin gɔvmɛnt sɔpoz fɔ du, ɛn dɛn ɛnshɔ se dis fishin, i go be done in a way we i de bɛnifit di kɔntri, i de bɛnifit di wan dɛn we de fish, i de bɛnifit kɔmyunitis dɛn, i de bɛnifit gɔvmɛnt in aw wi go ebul du sɔntin. Yu no, wi nɔ ebul fɔ ɛkspɔt, wi stil nɔ ebul fɔ tink in da dayrɛkshɔn de se dis na tins dɛn we wi go ebul fɔ du na wi kɔntri ɛn ebul fɔ sɛl am to ɔda kɔntri dɛn as wɛl. Way wi fɔ de onli impɔt tins dɛn? Sierra Leone, We have a long way to go, bɔt wi fil se gɔvmɛnt fɔ luk into ɔl dɛn sɛktɔ dɛn ya so. Di trade industry, wetin dɛn de du, ɔ di ministry, wetin dɛn de du? Chief Minister, as yu de go arawnd, de du visibility studies ɔ go ɛn du ɔda stɔf dɛm, wi rili op ɛn pre se yu yay go kapchɔ dis vidio ɛn dɛn yu go ebul fɔ kam ɛn tɔk to dɛn pipul dɛn ya so ɛn si wetin na di tin dɛm we dɛn nid. Si wetin ɛn wetin wi ebul fɔ du fɔ ensure se wi privɛnt tins lɛk dis. Wi want fɔ se plɛnti tɛnki to di kɔmyuniti fɔ we dɛn tek dɛn tɛm fɔ tɔk to wi, ɛn ɔlso fɔ we wi ebul fɔ aylayt dis na wi diskɔvri. Wi want fɔ se bɔku tɛnki to mi tim for doing that. Ɛn lɛ wi kɔntinyu di diskɔvri. Bɔt wetin na yu yon tek ɔn dis patikyula diskɔvri ya so we wi aylayt? Di ful kɔvrej, di ful intavyu de na Salone Discoveries YouTube channel. Ɛn dis na aylayt we na weekly summary updates in discoveries with me, as well as, yu no, sɔmtin we wi de kam ɛvri Sɔnde. Nɔto onli dis program, wi de aylayt tin dɛm we wi fil se i mata to Sierra Leone. Tin dɛm we wi fil se wisɛf go rɔb mɔt pan ɛn si aw wi go sɛnsitayz kɔmyuniti mɛmba dɛm, stakeholders dɛm, gɔvmɛnt in aw wi kɔntri go go fɔwɔd. Lɛ wi pik ɔnɔda diskɔvri aylayt we wi yut dɛm kɔntinyu fɔ tɔk bɔt di ishu dɛm we de go ɔn na wi kɔntri. Ɛn ɔnɔda wan we a rili want lɛ wi aylayt, di Point Discovery bin go na di Bɔmɛ. Na Bɔmɛ dis, yu no, we de na Freetown, i de na wi kapital siti. Lɛ wi yɛri ɛn lisin ɛn yɛri ɛgzaktli wetin sɔm ɔf dɛn diskɔvri dɛn ya so briŋ to wi Sierra Leoneans dɛm ɛn pipul dɛm we de wach wi across the globe. Good afternoon. Mi na Kadiatu Kabia frɔm Kidapawan. Yu tɛl wetin na yu nem, mama? Good afternoon too. Mi na Kadiatu Conteh. A liv na dis Kissy dump site. So, tɛl wi bɔt dis layf na dis ples ya. Oke. First of all, most ɔf wi nɔ api we wi de ya. Bɔt wan, as yu de si nɔmɔ naw, wi dɔn de ya, sɔm dɔn bɔn pikin, mared man dɛn de ya, mared uman dɛn de ya. Dɛn sɔm pipul dɛn de kɔmɔt fa kam insay ya bikɔs ɔf wi nɔ wan go tek lon, wi rɔn awe pan wi famili dɛm, na dat mek wi de kam fɛn wi livin na ya. So way na dis ples una chuz instead of ɔda ples dɛm? Wɛl, a fil se ya luk mɔ kɔmfɔtebul fɔ wi bikɔs wi de ya so wi de gɛt wetin Gɔd de gi wi. Dan wi go de ɔda say we wetin wi want, wi nɔ go ebul gɛt am. Wi bigin rɔn difikɔlti, na dat mek wi chuz ya. So wetin na di disadvantages dɛm una kin gɛt na dis ples? Wɛl, di disadvantages naw, lɛk fɔs tin, lɛk ya, aw yu si ya na lɛvul, na so ya bin lɛvul. During di UNOMSIL tɛm, na dɛn gi wi dis fɛns, bikɔs fɛns nɔ bin de ya. Dɛn kam fɛns ya, dɛn lɛf gi wi buldoza mashin we bin de push di dɔti te go dɔŋ. Bɔt sɔm circumstances bin kam wan ia we Krismas sɛn faya pan di buldoza, i bɔn. So frɔm dɛn naw, na in di ples jɔs awkward lɛk aw una de si am so. Na di advantage ɛn di mɔna we wi de fesin, di challenges we wi de fesin. So how about mosquito ɔ di ren ɛn stɔf? Nɔ kin mɔna una? Wɛl, dan de wi tɛl Gɔd tɛnki bikɔs wi kin gɛt bed nɛt we sɔm Soriat ɔganayzeshɔn dɛn kin kam gi wi, we wi de yuz. So dan de wi tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. Bɔt di ɛlt yon say, if ɛnibɔdi sik, pas yu manej dɛn wetin yu dɔn gɛt, yu go pe to dɔktɔ, dɛn trit yu. Pas wi pas ɛn trɔs, skwiz nɔmɔ fɔ lɛ wi pikin dɛn go lan ɛn buk lan. Bifo wi sɔvayv, mi ɛn di pikin dɛn. Oke. Na dat nɔmɔ. We ren kin kam ɔ, yɛ, we ren kin kam, na i kin afɛkt una? Yɛs. Aw? Bikɔs di ples de lik. Pas dɛn wi mek dɛn pɔtɔ-pɔtɔ bak, dɛn pikin dɛn, pas wi kip dɛn insay. Oke. So, bɔt wetin yu wan tɛl Soriat pipul dɛm ɛn gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn du fɔ una? Mek gɔvmɛnt ɛp wi fɔ wi pikin dɛn, mek dɛn ɛdyuket, mek dɛn pul una so, bikɔs ya nɔto say fɔ liv. Wi de manej nɔmɔ bikɔs wi nɔ gɛt say fɔ go. Bɔt usay yu kɔmɔt we yu kam ya? Na dɔn aks am na so. All right. Okay. So thank you very much for talking to us. Hello, good afternoon. Mi na Kadiatu Kabia. Kin tɛl mi wetin na yu nem? Mi na mi nem Sori Kroma. Oke, Sori. Yɛs. Wi si yu na dis ples ya. Tɛl wi way yu rizayd na di, a min, way yu de liv na dis ples? Way a liv na dis ples? Yɛs. Bikɔs a dɔn pas pas fɔ Wukti, a nɔ gɛt no say fɔ de pas Akaya nɔmɔ. A ebul sɔvayv wit mi famili dɛn. Na dat mek a de ya. A nɔ fit de ya so, a nɔ kalo kalo. Oke. So, wi bak wan pipul dɛn de kam pul na ya. Fɔ nɔmɔ, wi bak mɔ pas sɔfanɛs. Yɛs. So na mek wi de ya fɔ. So aw yu de sɔvayv? Wɛl, mi sɔvayv pas a pik pik nɔmɔ. Go pan dɔti, fɛn af af tin dɛn, fɛn plastik, fɛn rɔba, wi go sɛl am bifo wi sɔvayv wit famili dɛn. So na ya yu mared, gɛt pikin dɛn? Yɛs, a gɛt pikin dɛn na ya, a gɛt uman na ya. Bɔt uman dɔn go makit, i nɔ de ya. Ɔmɔs pikin dɛn yu gɛt ya? A gɛt tu pikin dɛn, bɔt di wan dɛn de wit mi nɔmɔ na ya. Yɛs. So, aw lɔng yu dɔn liv na ya so? Na, dat niali 15 ia de go naw. Yɛs. 15 ia. So a dɔn waka te, a dɔn stren te, pas waka, na yu go sɔvayv smɔl smɔl. Te a kam gɛt pikin na ya, a kam gɛt uman na ya. So na a kam bil mi bafɔ. Na bafɔ a de gɛt sɔntin na os. Ɔlrɛdi de kam de sɔfa. Bikɔs dɔn te pipul de kam, dɛn se dɛn kam ɛp. Wi nɔ si dɛn, dɛn kam intavyu wi, wi si dɛn go, dɛn nɔ kam egen. So bay na tɛm pipul de kam fɔ intavyu. So dɛn nɔ de gri fɔ intavyu. So mi no se dis wan ɔlso we de kansul go mek pɔsibul fɔ wi. Lɛ Gɔd mek dis kayn kansul, lɛ mek wi sɔvayv, na sɔksid, ɔlman go bɛtɛ na. We mek sɛns na mi say fɔ lɛ a ebul sɔsten fɔ di de. So aw lɔng yu dɔn liv na ya? Wɛl, mi a dɔn te na ya so. A dɔn te na ya frɔm sins we dɛn stat bɔn mi, we a stil de na ya so. Te naw a stil de na ya so, de pik plastik. Yɛ, fɔ we a smɔl. Yɛ. So wetin na di disadvantejis dɛn we una kin fes na dis ples? Wɛl, yɛ, wi tɛl Gɔd tɛnki bikɔs wi lɛk wisɛf ɛn dɛn wi nɔ gɛt prɔblɛm to wisɛf. Di onli tin, wi jɔs nid di divɛlɔpmɛnt sɔmɔ na di kɔmyuniti ɛn dɛn na di kɔntri, at lis fɔ lɛ di lis pɔsin go ebul sɔsten in layf. Na dat wi nid na di kɔntri. So mɔskito ɔ ren dɛn kin ambɔg una? E, nɔto tin fɔ tɔk. Rayt naw, na wɛl sɛf a nɔ wɛl, lɛk we a de kɔf nɔmɔ naw. Oke, so wetin yu wan lɛ gɔvmɛnt du? Wɛl, Ɔ siriɔs pipul dɛn. Mista Gɔvmɛnt ɛn dɛn di siriɔs pipul dɛn, di big pipul dɛn, lɛ dɛn du big tin gwand fɔ di lis pɔsin na di kɔntri. Yɛs, na so i fɔ bi. So thank you very much for talking to us. Yɛ, no prɔblɛm. Lɛ Gɔd blɛs una, ya. Una bak una. A gɛt fɔ inhale fɔs, jɔs fɔ ebul fɔ tek dat in. A dɔn wach di ɛntaya kɔvrej, not once, multiple times. There's so many tins dɛn we yu go pik out of this ɛn aks wetin pipul dɛn de du na dis tayp ɔf kɔmyuniti, ɛn aks gɔvmɛnt, ɛn aks di Ministry of Health and Sanitation, wetin na dɛn yon tek, wetin dɛn nid fɔ du, wetin na dɛn role and responsibility to di sitizin dɛn na da kɔmyuniti, to di kɔntri as a whole. Wi we de travul a lot na wi kɔntri, as yu kam dɔŋ out of the ferry, dis na di eria usay dis patikyula dɔmp sayt de. Wi dɔn de tɔk about it in difrɛn difrɛn program dɛn as to wetin ɛn wetin need to be done fɔ muv dis dɔmp sayt, fɔ rilocate dɛn pipul dɛn ya so, tink bɔt dɛn ɛlt, tink bɔt di tin dɛn we dɛn pikin dɛn. Sɔm man dɔn liv na da kɔmyuniti over decades, 2 decades. And we call that growth and development na di kɔntri. We call that growth and development na Sierra Leone, a dump site like that. It is really, really Sad fɔ si. Go wach di entire coverage bikɔs wi jɔs gi yu an highlight. Wach am, kɔmɛnt, ɛn lɛ wi yɛri frɔm yu. Wetin na yu yon take? Ɛn if yusɛf we jɔyn mi rayt naw ɔ we gɛt fɔ wach dis later on, wetin na yu take on dat Bomeh dump site? Luk usay pipul dɛn de liv. Dat na di kapital ɔf Sierra Leone. It is sad. Gɔvmɛnt, stakeholders, pipul dɛn we rispɔnsibul, Ministry of Health and Sanitation. This is not what a capital city should look like. That's not the place for a garbage dump site. That's definitely not the place for that. These people, they don't have no choice. They don't have no choice. That's why they're living there. What happened to the low-cost housing? What happened to, you know, areas that you can develop to help people that are struggling to make ends meet? What happened to vocational centers that can be used to help these individuals to clean the country, to work, to learn skills, and see how best they can make things happen? Bikɔs if sɔmbɔdi de wok, i ebul tek kia ɔf insɛf, don't you think insɛf dɔn kɔntribyut to the well-being of the nation? A biliv se wi kin du mɔ. Wi kin rili, rili du mɔ. Queen Awa de jɔyn wi. Thank you, sis, for joining and welcome. I de se, "Hello, everyone." Jɔs de jɔyn. Ɛn say it again, the Game Changer. It is unfortunate. Yes, it is, bikɔs sɔm ɔf dɛn tin dɛn we yu wach am, it's so sad. It's so pathetic. It's so heartbreaking to see yu kɔntri we yu de lɔv ɛn se di green, white and blue. Salon, wi de du wɛl, wi de du dis, bɔt luk usay pipul dɛn de liv. Wi health system nɔ ivin kɔrɛkt. Sɔm a sik, dɛn nɔ de ivin du prɔpa chɛkɔp fɔ prɔpa diagnosis. Dɛn jɔs de gi dɛn drip, drip. Dɛn de na os, dɛn se, "A want fɔ tek drip," bikɔs dɛn nɔ no ɛnitin ɛls fɔ du. Da drip we yu de gi am, is it good for their kidney function? I don't think so. I don't think so. I really don't think so. Our leaders need to be running instead what they are doing at the moment. Wetin dɛn de du? Lɛ wi kwɛstyɔn wisɛf. Wetin wi de du? Lɛ wi kɔntinyu di advocacy. Dat ɔl a go se. Dat de kɔmɔt frɔm Queen Awa. Instead, we are busy comparing ourselves to the United States, who is the world leader. Yeah, lɛ dɛn compare themselves. We got a long way to go. I don't know how many centuries i gɛt fɔ tek wi. Wi nɔ de se dat na wi want. Wi want lɛ wi ivin ebul fɔ rich jɔs di West African region, aw dɛn de du. Let's start with that. Bɔt nɔ, wi fil se if being a leader, you look good, your family look good, it's all about that. No, it's not all about that. Thank you, Queen, for that. Lɛ wi tek am to ɔda discovery highlights we wi bin du during the week. We gɛt fɔ dil wit tin dɛn na wi kɔntri. Ɛn wi no se wi kɔntri needs a lot of help. So what about the disability students dɛn? As wi dɔn visit, yu no, dɛn difrɛn communities dɛn ya so, lɛ wi switch gears and talk about the disability students dɛn we de tray fɔ du so much fɔ jɔs mek shɔ se dɛnsɛf gɛt educated. We wi gɛt fɔ aks dɛn, wetin na di benefit of this particular project or program and why dɛn disayd fɔ fɔm dis program na di campus. Stay connected as we discover this together. de tɔk to una, mi nem Hamid Mo Kamara, ɛn mi na di Secretary General fɔ Student Initiative na di University of Sierra Leone. Dis program, as wi dɔn no, na wit various grup dɛm na fɔ kam empower wi students with special needs, so dat wi go gɛt skil dɛm outside of the normal education. For students with special needs, FDC. Before going further, we'd like to introduce to our midst our Deputy Registrar of University of Sierra Leone Fourah Bay College, Mr. Braimah Bah, to give us a motivation statement for this program. And I believe other partners that we have. This is very much welcome because in the world of today, there is need for us to recognize special of interacting severally with the leadership. And you guys are doing your own part in terms of equipping yourselves. And now the challenge is for us as administration to expand on what we have been doing. For example, one of the biggest requirements Dɛn kam yunivasiti ɛn tray fɔ chenj di narrative wetin pipul de tink. Frɔm dat, wi se go bi a positive outcome pipul ɛn na di sosayti. So we una de na di yunivasiti, wetin na sɔm ɔf di challenges we una dɔn de fes as a student? Fɔ di yunivasiti, wi dɔn de fes so many challenges. Di fɔs wan we wi dɔn de gɛt as a challenges na di bildin dɛn unfriendly to certain students dɛn. Wi gɛt sɔm studɛnt dɛn bak, dɛn nɔ ivin gɛt di learning material, lɛk di visual impaired students dɛn, sɔm ɔf dɛn material dɛn, dɛn kin very fine and challenges. Wi no sɔm studɛnt dɛn bak we kin yuz dɛn crutch dɛn fɔ access sɔm ɔf di bildin dɛn, very difficult, bɔt dɛn kin somehow tray ɔl dɛn yon level best fɔ manej at least so dɛn go ebul attend di classes dɛn, so dɛnsɛf go bi sɔmbɔdi na di sosayti. Ɛn di ɔda challenges again we wi de facing as students dɛn, presently on the extra charges. At first, yu no se ɔlwez gɔvmɛnt bin de sɔpɔt wi ful, bɔt dis bɛntɛm ya naw gɔvmɛnt dɔn tray fɔ se na dɛn onli de sɔpɔt wi tuition fee, while wi na fɔ pe di extra charges. While sɔm ɔf wi kɔmpin dɛn nɔ gɛt natin, if wi nɔ gɛt natin. So wi stil de kray ɔn gɔvmɛnt at least so dɛn go ebul sɔri fɔ wi fɔ kam na wi aid ɛn wi go ebul push forward ɛn sɔpɔt wi wit di extra charges again. Oke, so aw i tan lɛk fɔ una we gɔvmɛnt dɔn tɔk se una fɔ pe extra charges? Aw una fil? Una fil bilɔng ɔ wetin? Wɛl, wi nɔ fil fayn. Lɛk we a de se so, kɔmplit na 2 ia so, sɔm ɔf wi di yunivasiti nɔ rɛjista wi, bikɔs di yunivasiti tɛl wi se di Ministry of Technical Higher Education na in ɔda dɛn se wi fɔ bigin pe extra charges. Bɔt na beg wi de beg dɛn, bikɔs already wi gɛt Disability Act we tɛl wi se wi gɛt free education. Dis Disability Act na in de sɔpɔt wi fɔ mek wi gɛt free quality education. Bɔt naw di gɔvmɛnt de tawa se wi fɔ pe extra charges, ɛn wi nɔ gɛt mɔni fɔ pe extra charges. So na beg wi de beg gɔvmɛnt wit ɔda sɔri-at ɔganayzeshɔn dɛn, so dɛn kin kam on board ɛn sɔpɔt wi. Oke, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt se dis na Citizens View ɛn wi de rayt insay FBC campus. Wi de tɔk wit students with disability fɔ lɛ dɛn tɛl wi wetin na dɛn yon view as dɛnsɛf na mɔtalman dɛn ɛn dɛn very important na sosayti. Stay connected as wi stil de tɔk wit difrɛn studɛnt dɛn fɔ lɛ dɛn tɛl wi wetin actually de apin ɛn wetin dɛn dɔn de fes as students with disabilities. Ɔlrayt, Mr. Kargbo, so yu gɛt ɛni las mɛsej, Mr. Jibrila, we yu go want fɔ sɛn to pipul dɛn? Wɛl, di fɔs tin a want tɛl una tɛnki, una kam kɔva di program, ɛn ɔlso de tɛl gɔvmɛnt tɛnki bikɔs dɛn nɔ de tray dɛn yon lɛvul bɛst. Wherein, lɛk, if yu tɔk bɔt di radical inclusion policy, yu si dɛn gɛt certain set of pipul dɛn we bin dɔn lɛf out of education. Lɛk di radical inclusion policy, yu si gɔvmɛnt tray fɔ capture uman we dɔn gɛt bɛlɛ, disability, ɛn famili dɛnsɛf we nɔ gɛt mɔni fɔ sɛn dɛn pikin na skul. Gɔvmɛnt si aw lɛvul bɛst dɛn go kam wit da radical inclusion policy, so dɛn go sɔpɔt ɛvriwan. Sins wisɛf wi de pat ɔf di radical inclusion, wi stil de aks gɔvmɛnt, na beg wi de beg dɛn, mek dɛn kɔntinyu fɔ sɔpɔt wi ɛn tray fɔ eradicate dis extra charges, fees we dɛn de impose ɔn wi. Na beg wi de beg, ɛn wi de beg ɔda sɔri-at ɔganayzeshɔn mek dɛn kam on board ɛn sɔpɔt wi. Ɛn wi de tɛl Plan International plɛnti plɛnti fɔ we dɛn fɔnd wi on this particular program, so wi go ebul execute dis patikyula trenin we fɔ empower di student with disability na di University of Sierra Leone. Oke. We wi de fes na lɛk we di yunivasiti dɔn se wi fɔ pe extra charges fee as person with disability, we dɛn bin dɔn gi grant in aid. So wi de kɔl ɔn gɔvmɛnt ɛn development partners fɔ kam to wi aid towards that particular one, bikɔs na in na di current issue at hand, ɛn na mɔni i huge. So nɔto ɔl disebul ebul rez am fɔ pe. So una bin dɔn gɛt ɛnibɔdi we dɔn de patna wit una, ɔ we dɔn de, ɛni sɔri at ɔganayzeshɔn dɔn de wit una? Wɛl, wi nɔ ɛva gɛt wan we lɛk we aktiv wit wi. Do di yunivasiti de tray, bɔt wi nɔ ɛva gɛt wan we aktiv lɛk ɛni development partner we go se lɛk kam in fɔ salvage di situation. Hello and welcome to this interview. Dis na Citizens View. Yu nem ɛn udat na yu? Wɛl, mi nem na Hamid Mo Kamara. Mi na di Secretary General for Students with Special Needs na di University of Sierra Leone. Yɛ, Mista Kamara, a go want fɔ lɛ yu tɛl fambul dɛn exactly as a disabled somebody, wetin na sɔm ɔf di challenges we una dɔn de fes na di kɔlɛj? Wɛl, fɔ students with special needs, wi gɛt so many challenges, bɔt di pressing one na di fact that gɔvmɛnt dɔn se wi fɔ pe extra charges we wi nɔ bin de pe. In fact, wi nɔ bin de pe a single cent trade we dɛn bin institute di act, bikɔs ɔnda Section 14, subsection 1 of the Persons with Disability Act of 2011, i se no pɔsin wit disability nɔ fɔ pe fees na tertiary institution. Bɔt wi dɔn si over the past two academic years, di gɔvmɛnt dɔn pul wɔd se wi fɔ pe extra charges. Dɛn na Oke, fambul dɛn, anɔda wan. Wi gɔvmɛnt de jɔs ad nyu prɔblɛm dɛn to di pipul dɛn. If yu kam fɔ bi a lida, bi a lida fɔ ɛvribɔdi. These are disabled people we de strɔgul fɔ ivin dil wit dɛn disability. Yet to talk about, yu no, fɔ mek dɛn go bigin de mek mɔni out of nowhere, fɔ mek dɛn go pe extra charges. Wi dɔn lisin to few individuals dɛn. Wetin na yu yon take on da patikyula discoveries de? Student with disability na Fourah Bay College, we initially frɔm wetin di wan dɛn we de na di skul we de fes disability, ɛn ɔlso wetin na bin di gɔvmɛnt in mandate bifo, ɛn naw wetin na dɛn statement about paying extra charges. Do you think that's how we want to promote our nation? Wetin na di Disability Act na di kɔntri fɔ dɛn studɛnt dɛn ya so? Wi dɔn de tɔk to a few of them lately we de na higher learning institutions dɛn. Si wetin dɛn de go tru. Please, Ministry of Education, you are on this one. Please advocate fɔ dɛn studɛnt dɛn ya so as dɛn de kɔl ɔn gɔvmɛnt. You are the ministry responsible for education in our country. Ɛn yu fɔ mek shɔ se it is fair to these individuals we de tray, we nɔ de sidɔm, we nɔ de du drɔgs, we nɔ de du ɛnitin fɔ distrɔy dɛnsɛf ɔ distrɔy communities dɛn, bɔt dɛn chuz fɔ go skul. Bɔt yu mek am difikɔlt fɔ dɛn. You know, yes, we talk about free quality education, we na a flagship program for the current government. I nɔ min se because you're running a second term, that mandate or that flagship program is done. It's not done. It requires you to continue to ensure that education is a priority. Education is part of nation development. So let's focus on the key fundamentals in our country, in our society, and see how best dɛn individuals dɛn ya so, dɛn disability nɔ go bi a crime. Dɛn disability nɔ go bi an issue, nɔ go bi a burden to us. Rather, dɛn kin ebul fɔ stil kɔntribyut to wi yon kɔntri to si aw wi go du. Kɔmɛnt dɛn we kam in, Queen de se, i se, "Lord, have mercy on this government. I am not surprised because They are charging everything now. Dɛn de chaj ɛvritin. That is fact. I don't need to say. Yu dɔn travul, yu de pe we yu de go insay, yu de pe we yu de kɔmɔt. Yu nɔ no? If yu nɔ bin no, mi, a dɔn pe fɔ di las few trips dɛn we a dɔn du. It's not funny. It's really not funny. Really, really not funny. Stop charging. Focus on tin dɛn we go create jobs. Focus on tin dɛn we go empower youth dɛn. Focus on centers, you know, skills training, we gɔvmɛnt go ivin gi mɔni fɔ lɛ pipul dɛn go du am. Ɛn we dɛn du am, dɛn de gɛt jɔb. Ɛn we dɛn gɛt jɔb, dɛnsɛf kin ɛp anɔda pɔsin. Let's think about it in that light. Think about it in the positive aspect of things. Don't think about it that, you know what, oh, I can't do that. Trust me, if you help one person, that person de ɛp another. Then another person is going to be helped. Wetin na di funds dɛn we wi gɛt na wi kɔntri fɔ ensure se education, skills training, higher learning is achieved or is obtained? Please, Ministry of Education, you're on this one. Wi want fɔ yɛri frɔm yu. Ɛn Queen se the only tax they are yet to levy on our people is breathing tax. To be honest, they will start charging taxes on the air we breathe. OMG, we pray not so. Because you know what? It's a shame and it's a disgrace. But thank you for all these inputs. It's really, really sad fɔ si wetin de go on na Sierra Leone. I even envy the way Australian government is taking care of the disabled people. It's what you do. They're already dealing with, like, a life issue we i bi se you can't do nothing about it. These people, some of them are handicapped. Is the school or the facility they are being trained at have accessibility to wheelchair, have accessibility to the needs of these disabled individuals? What about the audiobooks for the deaf students? You know, like, we've interviewed a young man in the studio. You know, he spoke about it at length. And also, we recently visited, you know, the National School for the Deaf. You know, we've spoke about this multiple times, but yet, what is there for government to do for our students with disabled or citizens with disabled? And what is the Disability Act doing to make sure that they continue for sensitize communities dɛm? Because that's very important too. As gɔvmɛnt mek in yon move, wisɛf na di kɔmyuniti fɔ bi aware. Fɔ se jɔs bikɔs yu si sɔm man dɛf, bikɔs yu si sɔm man blaynd, bikɔs yu si sɔm man i gɛt amputee ɔ i gɛt prɔblɛm wit in limbs dɛm, wi fɔ jɔs mek fɔn ɔf dɛm ɛn fil se dɛn nɔto pɔsin, nɔto individuals dɛm. A want fɔ se no to that. A want fɔ se no to that. Ɛn a jɔs op se wi kɔntinyu fɔ highlight issues dɛm we de afɛkt, you know, students with disability. As we visit the school, you know, we na Discovery in Education, a biliv se a nɔ download da vidio de fɔ highlight am, bɔt i de na Kida Fan Salone Discoveries. But in all this, wi want fɔ tek di discoveries to, you know, the youths speaking about peace and national coalition. And also, wi want fɔ tɔk bɔt, you know, we wi visit, you know, the Sierra Leone, you know, Peace and Cultural Monument. So wi gɛt quite a few of highlights dɛm naw. So, you know, lɛ wi kɔntinyu with the discoveries. All right, good morning, Salone, and good morning, Freetown. Dis na una favorite program, Salone Morning Discovery, with me, Ibrahim Temu Kamara from Kidafan Discoveries. Tide na another beautiful morning we I get a young and dynamic young people dem inside tide in program. Wi de kam tɔk on wan interesting topic we dɔn bi an order of the day, we na peace and national cohesion na Salone. Ɛn wi de kam tɔk on wetin na dɛn yon perspective ɛn aw dɛn biliv ɛn aw wi Sierra Leoneans fɔ kam togɛda ɛn mek Mama Salone a brighter future. So kɔntinyu fɔ de wit wi as wi diskɔva dis togɛda. Young people. Okay, so actually, wi ɔl no se, lɛk, di fɔs tin we wi nid fɔ put in maynd fɔ mek wi ebul gɛt pis, na fɔ ebul secure the future and the perspective of youths dɛn na a patikyula kɔntri. So if wi di yut dɛn de drayv wisɛf na a difrɛn path we nɔ de lid to pis, dɛn definitely wi nɔ de ebul acquire di kayn yuniti we wi want na wi kɔntri. So di fɔs tin fɔs we mi tink se wi nid fɔ du na fɔ mek wi ebul gɛt a conducive environment we yut dɛn de gɛt we we dɛn de ebul vɔys awt dɛn prɔblɛm dɛn, solushɔn dɛn, dɛn ɔlso bring rɛmidi to ɛni kayn prɔblɛm we dɛn de fes na dɛn kɔntri, regardless of the sexual orientation, bikɔs sɔmtɛm wi gɛt prɔblɛm. Sɔm uman kin lɛk fɔ drɛs lɛk man. Dɛn gɛt ɔda pipul we de bash at dɛn pipul dɛn de. So dɛn de gɛt am, dɛn de fil da kayn difrɛn we de. So if wi de tray fɔ prich pis, mek wi jɔs tray fɔ aksɛpt ɛvribɔdi in differences regardless. Right. So looking at wetin apin currently, 2 days ago, wi mek fɔ ɔndastand se sɔmbɔdi jɔs go tek gɔn frɔm sɔmbɔdi ɛn dɛn stat fɔ shut rapidly. Ɛn i bin bring chaos na di Freetown municipality, especially na di central area, we wi gɛt fɔ ɔndastand se pipul dɛn de rɔn all about na di kɔntri. As yɔŋ pipul, wetin na di mechanism we una dɔn put in place fɔ si aw bɛst dɛn ebul foster peace na dis kɔntri? Wɛl, wi di yɔŋ pipul dɛn gɛt a great role fɔ ple bikɔs we yu luk at di percentage, I will say yut mek one third of Salone population. So ɛn most of di unstable tin dɛn we de apin, we de bring kam di recent issue dɛn we de escalate violence as a result of we yɔŋ pipul dɛn involve into dat. Ivin do yɔŋ pipul dɛn na jɔs di perpetrator dɛn, nɔto dɛn de pioneer di tin, bikɔs at the end of it all, yu gɛt sɔmbɔdi de we at the back de pioneer ɛvritin. Dɛn dɛn jɔs de yuz dɛn as agent fɔ lɛ dɛn perpetrate am. So as a youth, it's high time fɔ lɛ wi gɛt di understanding se peace na responsibility to not only me, but all of we we de as a nation. And if we have to live together as one people, we must make sure se wi promote peace. Usay pis nɔ de, divɛlɔpmɛnt nɔ de ɛva de. Ɛn most of the day wi de kray se dis, dis, dat, dis, dat, divɛlɔpmɛnt nɔ de. Na bikɔs of wan key tin misin, we na pis. Bikɔs if pis nɔ de, there is no way we dialogue go kam in between fɔ lɛ wi yɔŋ pipul dɛn go engage ɛn tɔk bɔt divɛlɔpmɛnt. Bikɔs divɛlɔpmɛnt, pis na di cornerstone fɔ divɛlɔpmɛnt. So where peace is totally absent, automatically, divɛlɔpmɛnt nɔ go de, ɛn wi kɔntinyu fɔ gɛt issues dɛn around each and every day. So wetin apin recently, dat jɔs sho. Okay, dat na a quick highlight on peace and national cohesion na di kɔntri, we yut dɛn de kam togɛda ɛn tɔk bɔt. Ɛn wi gɛt di ful intavyu na wi Salone Discoveries YouTube channel. Wi de ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu go, yu wach, yu lisin, yu no, to these young individuals dɛn we de tɔk, ɛn an important message, yu no, if pis nɔ de, acceptance nɔ de, wi nɔ go ebul fɔ gɛt growth and development na di kɔntri. Lɛ wi tray fɔ aksɛpt each other Ɛn dat egen tek wi frɔm da disebul pipul dɛn we de go na skul, yu no, we dɛn de mɔk dɛn, yu no, we Queen Awa na so, yu no, jɔs sɛn wi dis mɛsej se, "Doctor, the mockery of our disabled people comes down to our weak laws." Right? We need to take all of these things seriously. So yu dɔn si, if yu nɔ de ebul fɔ aksɛpt sɔmbɔdi fɔ who they are, dɛn yu gɛt fɔ gɛt prɔblɛm in development, yu gɛt fɔ gɛt prɔblɛm na communities, yu gɛt fɔ gɛt prɔblɛm na di kɔntri as a whole. So lɛ wi mek lɔ dɛn fɔ se yu nɔ fɔ de mɔk pipul dɛn wit disebul. Yu nɔ fɔ de mɔk pipul dɛn bikɔs di we dɛn luk ɔ bikɔs, yu no, dɛn gɛt ishu. So there is an in-depth discussion of that particular interview de, we if yu lisin to am, yusɛf go pik tin dɛn frɔm am, ɛn frɔm dat yu go lan going forward. If yu na pɔsin we bin de du sɔntin lɛk dat, yu go bigin de se, "You know what? A nɔ fil se dat na sɔntin we a fɔ gɛt involved in. A fɔ bi sɔmbɔdi we fɔ tray fɔ empower individuals dɛn na mi kɔmyuniti, empower pipul dɛn na sosayti, ɛn tray fɔ say no to mockery, say no to, you know, discrimination, yu no, na wi kɔmyuniti ɔ na wi sosayti." Da we de wi kin ebul fɔ push Sierra Leone, you know, to a better way in aw pipul dɛn go si wi. Lɛ wi lɔv one another. You know, wan tin we I'm sure many Sierra Leoneans dɛn go bi proud of, wi acceptance of each other's religion. So if wi kin ebul fɔ also aksɛpt wisɛf, aksɛpt di tin dɛn we we are born with, and also try fɔ empower one another, inspire one another based on the good things dɛn we wi de du, I think we can do well. We can see growth, we can see development. And with that, government come in and ensure se workshops dɛn de on issues like this. So thank you for the highlight. And also, you know, I sometimes told my colleagues in the office that the care that these people are taking for the disabled is the way God is taking them forward. You know, like, because if you do good to somebody we de struggle, definitely God go reward you for that. You know, dis na real life tin dɛn sɔm of wi we de liv na di diaspora, wi de si. Wi de si aw dɛn de trit sɔmbɔdi wit disebul. Dɛn de trit, yu no, pipul dɛn bikɔs ɔf dɛn rayt dɛn ɔ di lɔ dɛn we dɛn dɔn put in ples fɔ se yu nɔ fɔ trit a disabled person like this, bikɔs di Disabled Act de protɛkt dɛn. You could get sued, you could get fined for things like that. Bɔt yu no, Salon, yu kin jɔs si sɔmbɔdi jɔs pik ɔn am. So thank you, Queen, for that contribution de. And Kadi Tina Sheriff, welcome. Dɛn se, that's the reason why we now have radical inclusion in the Educational Act. You know, disabled, disabilities, blind, et cetera should be treated equally. Absolutely. Wi nid fɔ ebul fɔ trit, yu no, wi disabled pipul dɛn fɔ se dɛnsɛf na pipul dɛn. You know, you've seen people that are blind, that are deaf, but trust me, they have good careers overseas. If wi ebul fɔ invest in them and treat them like one of us, we'll see a difference in how things are going. Thank you, Tina, for your contribution. And Zakaria Sise de se, "True talk, keep it up." De kɔmɔt frɔm Zakaria, and welcome to the program. So lɛ wi kɔntinyu wit di discovery fɔ bring in another highlight of wi discoveries dɛn we wi bin du during the week. Ɛn da we wi kin ebul fɔ sensitize, yu no, pipul dɛn we wi de tɔk to, and also aw wi kin ebul fɔ mek shɔ se tin dɛn chenj na wi sosayti. Dat go tek wi to tin dɛn we wi de du, we also de bring, yu no, sensitization na wi kɔntri as to, do you know wetin dis patikyula location min to wi? Ɔ bifo wi tek am to the entertainment side of things, bɔt wi bin visit di Sierra Leone Peace and Cultural Monument. Lɛ wi si wetin di discovery bin ebul fɔ gɛt. Ɛn a want fɔ kɔntinyu fɔ se thank you to mi tim fɔ ɔl dɛn diskɔvris dɛn ya so, bikɔs wi no se dɛn diskɔvris dɛn ya so, dɛn impɔtant fɔ wi, fɔ lɛ wi lan ich de. Wɛl, tide di Mɔnin Diskɔvri tim kɔmɔt insay di ɔfis ɛn kam waka na Sierra Leone Peace and Cultural Monument. As wi ɔl no, Sɛptɛmba 27 ɛvri ia na tɛm we di wɔl de sɛlibret World Tourism Day. Ɛn mɛmba se tourism de tɛl di social, cultural and economic way of a country and also di pipul dɛn way of life. Mɛmba se Sierra Leone gɛt so mɔch kɔlchɔ dɛn we dɛn no yu fɔ. Yu gɛt di gɛlɛdɛ, yu gɛt di ɔntin, yu gɛt di gunugunu, ɛn yu gɛt both di male and secret societies based on wi difrɛn trayb dɛn we wi gɛt na di kɔntri. Mɛmba se wan patikyula kɔlchɔ we dɛn sabi Sierra Leone fɔ na di lantan we bin de apin ɛvri ia, Epril 26. Wɛl, as a se, di Salone Mɔnin Diskɔvri tim tide de na Sierra Leone Peace and Cultural Monument. Naw, a want fɔ mek yu jɔni wit mi togɛda as wi de kam tɔk to di Sɛkritri Jɛnɛral fɔ Centre for Tourism and Cultural Activities Sierra Leone, we nɔto no ɔda pɔsin bɔt Alex Turay. Jɔni wit mi togɛda as wi du dis patikyula intavyu insay wi yon spɛshal ples na Salone, we de tɛl so mɔch storis abawt wi tradishɔn ɛn aw Sierra Leone kam into existence. It's Alex. Good morning and welcome to Salone Morning Discoveries. Good morning, Madam Labelle. So, kwikli tɛl wi smɔl tin bɔt Centre for Tourism and Cultural Activities Sierra Leone. Wɛl, Centre for Tourism and Cultural Activities na a non-profitable organization we wi fɔm 2017, jɔs afta we wi dɔn kɔmɔt kɔlɛj. So as yɔŋ pipul, wi tek am se wi go fɔ gɛt an organization wherein wi go ebul ɛmplɔy ɛn kip wisɛf ol. Ɔrayt, as tour guide, gi wi sɔm ɔf una ɛkspiriɛns ɔ yu yon ɛkspiriɛns dayrɛktli. Wɛl, mi as a guide, wan ɔf mi ɛkspiriɛns dɛn, a dɔn kam akrɔs difrɛn difrɛn pipul frɔm difrɛn bakgrɔn, both home and Europe. Oke, yu na wan pɔsin we as a tour guide, yu de tɛl so mɔch stori abawt wi kɔntri. Kwikli, yu kin tɛl wi udat wi gɛt so na di bakgrɔn ɛn wetin sɔmbɔdi fɔ sabi bɔt am? Wɛl, dis man we wi gɛt na di bakgrɔn, in nem Bai Bureh. Bai Bureh na bin Loko Temne by tribe, of which in papa na bin Loko war chief ɛn in mama na bin a Temne trader in the modern days of Makeni. So as a yɔŋ man, dɛn bin gɛt fɔ sɛn am na Gbendebu. Mind you, wi gɛt Pendebu, wi gɛt Gbendebu. Gbendebu is in the northern part of Sierra Leone. Bɔt dis man, dɛn bin bɔn am 1840 frɔm Port Loko District. So na dis man dis we lid abawt di Hot Tax War in Sierra Leone. Ɔrayt, bifo wi kam tɔk bɔt di tourism sɛlibreshɔn we go apin on the 27th of this month, mek wi tek a luk at anɔda pɔsin we de na wi bakgrɔn ɛn jɔs gi wi smɔl istri. So di pɔsin at wi bak, na in nem Sengbe Piah, dɛn bɔn am in 1813. Oke. So dis man, na in na di hero of the Armistead Revolt. As a yɔŋ man, dɛn bin kɛpchɔ am na in rayz fam, bɔt in na di southern part of Sierra Leone in kɔmɔt. So dɛn bin de tek dɛn to Cuba and Havana. Dɛn bin chen dɛn. So dis man, dɛn bin sɛl am tri tɛm, bɔt di las pɔsin we dɛn bin sɛl am to na bin a slev masta by the name of Josie Ruiz. And the name of this boat na di Armistead boat. So, bɔt byutiful pikin bin de lɛk dis mi sista ya we fayn so, we bin gɛt fɔ yuz in byuti sidyus di kaptin. By then, the name of the captain na Captain Ferrer. Ɛn i bin gɛt fɔ gi a K-knife to Sengbe Piah. I tek Sengbe Piah 3 dez fɔ lɛ i unchain insɛf, afta which i gɛt fɔ lus in kɔmpin dɛn. Bɔt bay dɛn tɛm dɛn de, dɛn bin pak dɛn lɛk aw tide wi de pak buks na wi shɛlf ɔ lɛk aw pipul dɛn de pak sadin. So i bin gɛt fɔ kil di kaptin. I se, "Tek wi bak usay wi kɔmɔt." Bɔt dɛn nɔ no ɛnitin abawt navigation. I nɔ go skul, bɔt dɛn biliv se di sɔn we i de rayz frɔm di ist, minin na fɔ Afrika. I de sɛt na di wɛst, minin na Yurop. Bɔt dɛn bin de ɔn dat ɔntil dɛn bin gɛt fɔ kapchɔ dɛn bay di United States Navy. Ɛn dis pipul dɛn bin chaj dɛn fɔ mɔda ɛn payret bikɔs dɛd bɔdi dɛn, dɛn bin fɛn dɛn pan dis bot. But the sixth president of the United States by then, John Quincy Adams, argued a case because he was an abolitionist. But there was a young boy at the age of 10, his name was Kale, we bin gɛt fɔ rayt a lɛta. I se, dis pipul nɔto mɔdara, na dɛn payret. Dɛn kapchɔ dɛn ɛn bin de gɛt fɔ sɛl dɛn as slev. So bikɔs ɔf dat, dɛn bin gɛt fɔ lɛf dɛn. So if wi de yuz wi 5,000 leones by then, which is now 5 leones, na dis man in fes de de as hero of the Amistad. Ɔrayt, so. Oke, dat na a vɛri nays diskɔvri we wi bin ebul fɔ kapchɔ de. Yu no, Hassanatu bin visit di Sierra Leone Peace and Cultural Monument we apin las mɔnt, yu no, we dɛn gɛt a spɛsifik de ɔf dat. Yu no, wi want fɔ se plɛnti tɛnki to wi brɔda we bin ebul fɔ highlight on the history of Bai Bureh as well as Sengbe Pieh ɛn ɔda pipul dɛn de de ɛn wi ɔl kin si. Wi we de liv na di diaspora, I'm sure dis na a beautiful place fɔ lɛ wi tek wi famili, yu no, especially wi pikin dɛn, fɔ lɛ dɛn gɛt familiar ɔ lɛ dɛn lan a little bit about wi istri na di Sierra Leone. Ɛn ɔlso dis na sɔmtin we yu go ebul mek lɛ dɛn lisin to ɛn wach, intaprit am to dɛn if dɛn nɔ de ebul fɔ ɔndastand wetin na, aw fɔ ɔndastand di Krio, given that dis na Krio intavyu wi de du, fɔ mek shɔ se pipul dɛn we de om go ebul ɔndastand wetin wi de du in wi diskɔvri dɛn, yu no. But it was really nice for this particular discovery, and you can watch the full interview na wi Salone Discoveries YouTube channel, we de highlight tin dɛn bɔt wi kɔntri, we ɔlso de tɛl wi aw sɔm ɔf di tin dɛn, sɔm tin dɛn de we di man tɔk yanda. Yu no, a nɔ no, fɔ yu we de wach ɛn de lisin rayt naw, yu bin no dat? If yu nɔ bin no, wɛl, wi gladi fɔ no se, yu no, wi diskɔvri tim bin ebul fɔ, yu no, kɔva di stori ɛn yu ebul fɔ pik something out of it. Yu no, Queen Awa de se, "Thank you to your team for the wonderful interviews." Yɛs, tɛnk yu. Wi rili biliv se, yu no, dɛn go du mɔ as wi kɔntinyu fɔ gɛt, yu no, mɔ sɔpɔt, yu no, in terms of, yu no, pipul dɛn de kam, wach, sɔbskrayb, layk di program. I de gi dɛn kɔrej, i de gi dɛn, yu no, di zeal ɛn misɛf we de push dɛn ɛn tray fɔ, yu no, mek shɔ se di program dɛn apin, yu no, wi kɔntinyu fɔ mek shɔ se wi visit difrɛn difrɛn distrikt dɛn na wi kɔntri, bikɔs, yu no, wi want fɔ ebul fɔ highlight tin dɛn bɔt Sierra Leone. Yu no, nɔt jɔs di bad tin dɛn, bɔt ɔlso, yu no, di gud tin dɛn. Ɛn wetin mek wi de highlight sɔm tin dɛn, especially di wan dɛn we di pipul dɛn de kɔnstrain bɔt. Wi want fɔ si chenj. Dat de mek wi de du diskɔvri. Wi want fɔ promot tin dɛn na wi kɔntri. Ɛn Queen Awa kɔntinyu fɔ se, "I want to ask this question. If we still have culture in Sierra Leone?" Hey, Queen, we do. We have it. It's just that we're probably not practicing that enough. So it's important that people continue to practice their culture and see how best they will continue to ensure, you know, the culture is something that it signifies who you are as an individual, as a society, as a community, you know, and also as a country. We should be able to highlight, showcase our culture and our tradition. Yu no, if pipul dɛn de ɔbzav mi, dɛn de si a de du, lɛk, aw a de du dɛn ivɛnt dɛn, una kin si a de disple mi kɔlchɔ in terms of mi awtfit we a de wɛr. Ɛn ivin we a de du dis program, sometimes I have Afrikaners on. I don't just wear, you know, things that, you know, just because, like, today, okay, it's different. I wear something, you know, regular, but most of the time you see a tay mi ed ɔ a kam put at na mi ed ɛn a put African dress on fɔ mi muvi premieres dɛn. Yu no, that's, you know, rili fɔ tɛl yu se, ɛn if a gɛt we, bikɔs, lɛk, there are sometimes a gɛt pipul dɛn we de se, "Dis we yu de tɔk insay Krio ɛn Inglish, yu nɔ go tɔk am pan Mandingo?" A se, "Oke. Nɔto se a nɔ go tɔk am pan Mandingo, but you know what? It takes time." you know, to get to that level. But if you ask me, I go definitely try fɔ showcase and display. But thank you for that question de, Queen, ɛn wi fɔ kɔntinyu fɔ ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ lɛ dɛn, you know, ebul fɔ display dɛn kɔlchɔ, dɛn tradishɔn, you know, and be proud of it. You know, if wi si we wi bin du an intavyu, fɔ di wan dɛn we bin wach from the beginning of the program, wi si a uman we de tɔk to wi in Temne. You know, luckily, wi ripɔta ɔndastand Temne. So even though sɔm ɔf wi naw we de wach nɔ ɔndastand wetin di uman de tɔk, bɔt sɔm ɔda pipul dɛn bak de we de ebul fɔ ɔndastand. You know, a de liv na a stet we na New York. New York apin fɔ bi a stet, you know, Spanish is like another language we bi se, pan pepa dɛnsɛf na tu dɛn de bring kam. You know, dɛn de bring yu di Spanish and then the English. Sɔntɛm yu de aks yusɛf, you know, if na Spanish yu de lan na so ɔ na English yu de lan na so. Even though di kɔntri na English, rayt? Bɔt dɛn de si dɛn kɔntri, dɛn ɔda traybs ɔ dɛn ɔda languages dɛn very important. And also, we wi de gɛt, like, informed consent, meaning wi want fɔ du a procedure, you know, wi want fɔ ɛksplen, wi gɛt interpreters dɛn we wi de kɔl. Wi kin either du am on a tablet or device, wi rich awt, dɛn translate fɔ dɛn peshɛnt dɛn so we i go kɔmyuniket wit dɛn just like, you know, you communicating with the person, so that nɔto fɔ se yu nɔ want fɔ involve di famili mɛmba dɛn o. If dɛn rifyuz, yu kin stil yuz dɛn, bɔt yu de yuz sign language interpreters or you use, you know, phone language interpreters, and just fɔ mek shɔ se yu kɔmyuniket wit di peshɛnt. So ɔl dat fɔ tɛl yu se the world are advancing, you know, in different, different sides. So lɛ wisɛf tray bak. Lɛ wi tray. And, like, that brings me to a point usay, you know, pipul dɛn we de liv na wi kɔntri, if wi de rili du trenin, you know, pipul dɛn de hire, ɔspitul dɛn de hire, you know, ivin yu kin de internationally, dɛn de kɔl yu fɔ lɛ yu bi trained, lɛ yu ebul fɔ translate, if na Temne, lɛ yu translate Mende, lɛ yu translate Mandingo, and, you know, bikɔs, hey, Yoruba, you know, Igbo, dɛn ɔl de na di language layn. Imajin, you know, so wisɛf kin du dat, you know, bɔt lɛ wi kɔntinyu with the discoveries as wi de kam tray fɔ lɛ wi finish the highlights and then round up. You know, Queen de se, and thank you, i se, "This guy know history, very sound guy. Thanks, Asanatu, for the interview." Yes, you know, he did give us an overview in just short moments. You know, we've captured a bit more than we even can imagine fɔ se, you know, if sɔmbɔdi se, "Go read this book," ɔ yu dɔn du it. But thank you. And please feel free fɔ go wach the entire coverage, bikɔs dɛn yu go ebul fɔ lan a bit more about Sierra Leone history, you know, for this particular peace and cultural monument, you know, we wi bin ebul fɔ diskɔva na Freetown, Sierra Leone. You know, lɛ wi si egen, wit dat, wi de kam tek am to sɔntin we go mek yu laf. As wi dɔn kɔva youth speaking on peace and national cohesion, wi dɔn tɔk bɔt kush, di drugs epidemic na wi kɔntri. Wi dɔn tɔk bɔt di sitizin dɛn view at the Moa community with the concern for the ban for the fisherman dɛn. Also, wi dɔn tɔk on special needs of the disabled students at Fourah Bay College ɛn wetin dɛn de kɔl fɔ. Ɛn wi dɔn also, you know, tɔk bɔt, you know, di Bome dump site. So wetin wi want fɔ highlight naw, so, you know, wi want fɔ mek pipul dɛn, wi de tek dis naw basically before we go to difrɛn tin dɛn, bɔt a want fɔ tek dis quickly to tɛl mi Salon, you know, we i bi se, you know, na sɔntin we entertaining, but also wi rili, rili no wi istri na wi kɔntri, you know, ɛn dɛn wi go tek am to Producers Guild of Sierra Leone. Dɛnsɛf bin du sɔntin fɔ rɛkɔgnayz studɛnt dɛn na di kɔntri we wi pɔblish da vidio de yɛstade. And welcome again to another episode of the program, Tell Me Salon. Well, tide wi de na di eastern part of Freetown fɔ aks wi pipul dɛn simpul kwɛstyɔn bɔt Salon. Ɛn di kwɛstyɔn tide we wi gɛt insay Salon, wɛl, di kwɛstyɔn na, wetin na di motto of Sierra Leone? A no se yusɛf want fɔ no wetin na di motto of Sierra Leone. So come along with me as wi de go diskɔva dis togɛda. Hello, Ɛlo, yu kin tɛl pipul wetin na yu nem? Alfred Brahma. Ɔrayt, Alfred. So, insay di program tide, wi gɛt kwɛstyɔn, simpul kwɛstyɔn fɔ aks yu. Ɛn di kwɛstyɔn na dis: wetin na di motto ɔf Sierra Leone? Wait, wait, wait. No, wait, no, wait. Wɛl, a nɔ actually no da nem. Oke, jɔs tray. Yu kin tray. Motto of Sierra Leone: Peace and unity. I don't blame you. Ɔrayt. And also the other question is, wetin na di kɔlɔ ɔf Salone flag? Na grin, wayt ɛn blu, ma. I gɛt am, I gɛt am, I gɛt am. Ɔrayt. Green, white and blue. Ɔrayt. Thank you very much for being with us at the program. Thank you, ma. Ɛlo, yu kin tɛl pipul wetin na yu nem? Mi nem Dauda Bangura. Ɔrayt, Dauda. Wɛl, tide insay di program, wi de aks yu smɔl kwɛstyɔn. So di kwɛstyɔn de go lɛk dis. Wetin na di motto ɔf Sierra Leone? Mi a nɔ lɛk yu, a nɔ lan buk. Yɛ, yu no se dat, lɛk, bɔt yu na Sierra Leonean, rayt? Mebi yu go dɔn yɛri sɔm say. So a jɔs wan mek yu tray, gi a tray. A nɔ go ebul. No, no idea at all? No idea. All right, wait. All right, well, thank you. Yeah. Ɛlo, yu kin tɛl pipul wetin na yu nem? Usman Masai. Ɔrayt, Usman. So, insay di program tide, a gɛt simpul kwɛstyɔn fɔ yu. Ɛn di kwɛstyɔn de go lɛk dis. Wetin na di motto ɔf Sierra Leone? Motto of Sierra Leone? Yɛs. Like what? I no really understand the question. The motto of Sierra Leone. Wetin na di motto ɔf Sierra Leone? Wɛl, mi, da kwɛstyɔn, a nɔ ivin ɔndastand, rili. Ɔrayt. So what about this other one? Wetin na Salone flag in kɔlɔ? Green, white and blue. Ɔrayt. Thank you very much. Ɛlo, yu kin tɛl pipul wetin na yu nem? Mi nem John Escabo. Ɔrayt, John. So tide insay di program, a gɛt simpul kwɛstyɔn fɔ yu, ɛn di kwɛstyɔn de go lɛk dis. Wetin na di motto ɔf Sierra Leone? Freedom, justice. Motto. Freedom, justice, and Oke. Na tri, lɔ lɛf wan. Ɔrayt, tray egen. Tray egen. Jɔs bay dis Tindex ya, i de klia da infɛkshɔn. I de pul da infɛkshɔn kɔmɔt. Anɔda wan, bay dis Tindex. Yɛ, jɔs gi a tray. Yu dɔn de tray. Go on. Freedom, justice, and wisdom. Ɔrayt. So thank you for being with us inside the program. Welcome to Freetown City, Freetown City. Last days, no sorry, sorry, no sorry, sorry. Welcome to Freetown City, Freetown City. E, wahala de. Unity, freedom, and justice. Dat na di motto. Una nɔ ivin, ɔda wan de we wi dɔn du. Di pɔsin se, we dɛn aks am wetin na di motto fɔ Sierra Leone. Dat de na di wan we mi nis bin du, we wi jɔs stat di program. I se na 213. My God. So dis gɛt a lot fɔ dil wit civic education na di kɔntri. Yɛ, wi dɔn kɔmɔt na di ɔda say. Lɛ wi jɔs laf a bit ɛn dɛn jɔs si. Queen Awa se, "Unity, freedom, and justice. Is it?" Yes, it is. Says it is unity, freedom, and justice. If una ɔl we de wach dis program, at di ɛnd we a kin du mi presentation, a de tɔk bɔt dis. At di ɛnd we a de du di presentation, a de highlight am na di screen on the slideshow. God o. But anyhow, di yɔŋ man se i nɔ go skul. So wetin dat min? Wi nid fɔ du a lot of civic education na difrɛn kɔmyuniti dɛn. Yu no, ɔl dɛn wi parliamentarians dɛn, yu no, dɛn pipul dɛn we de riprizɛnt kɔmyuniti dɛn. A tink na una responsibility in dis, along with the Ministry of Education, fɔ mek shɔ se wi de go na communities dɛn ɛn tray fɔ si aw pipul dɛn go lan a bit about Sierra Leone. No di kɔntri in flag, no di kɔntri independence, mek shɔ se dɛn no wetin na wi motto, yu no, basic tin dɛn. Wi ɔndastand. Wi rili du ɔndastand se nɔto ɛvribɔdi go skul. Bɔt sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so, dɛn fɔ ebul fɔ no. Bikɔs ivin do, egen, yu aks, dɛn go se, "E, bɔt aw a go no? Dɛn nɔ tich mi. Dɛn nɔ bin tɔk bɔt am. Dɛn bin du a community discussion, bɔt dɛn nɔ ɛva tɔk bɔt am. Wetin na wi national pledge? Wetin na wi national anthem?" Yu no, these are tin dɛn a biliv se na civic education. Wi rili op se dɛn discoveries dɛn ya so we wi de du, even though it's funny, dɛn kin pik at am. Wi nɔ de tray fɔ laf ɛnibɔdi. Wi jɔs de tray fɔ si ɛn mek klia awareness de se wi stil de lack so many tin dɛn. Queen se, "Just trying." Queen, you got it all right. Even though you just tried, but you got it. Thank you. Ɛn yu we de jɔyn wi, no se wi program de ɔlmos de kam rawnd ɔp, bɔt dis na program we de kam to you on a weekly basis. Yu no, wi kin go off a little bit, bɔt wi kin kam bak wit discoveries dɛn we mata to Sierra Leone. Because you know what? Wi jɔs want fɔ si Salone bɛtɛ. Wi jɔs want fɔ mek shɔ se Salone, wi gɛt di rayt tin dɛn. Bikɔs if yu lɛk yu kɔntri, trɔs mi, yu de go all out, yu de push fɔ ensure se tin dɛn we mata, yu share am wit ɔda pɔsin. So na dat di Discovery team de du. Please don't go there, Doctor. Our parliamentarians are busy fighting for their take home and end of service benefit. Exactly. Dɛn want wardrobe allowance, dɛn want medical, dɛn want fɔ travel out of the country. Tumɔs. Selfishness na prɔblɛm. Yu no, we dɛn de kampen, dɛn de fɔgɛt se di wɔd we dɛn bin de tɔk to di pipul dɛn na di kɔmyuniti, na sɔntin fɔ se to dɛn, "E, we a bikɔm dis, na dis a go du." But you are right. Bɔt wi jɔs gɛt fɔ kɔntinyu fɔ prich am to dɛn. Wɛda dɛn want fɔ yɛri, dɛn nɔ want fɔ yɛri, dɛn go yɛri am. Bikɔs dɛn fɔ chenj. Chenj is difficult, bɔt wi no se i go apin. I rili, rili difikɔlt, bɔt wi no se i go apin. Wi want fɔ tek di Discovery to an exclusive interview with one of the golden buzzers dɛn, we na bin di Point Discoveries. Ɛn wi jɔs want fɔ yɛri a bit frɔm am, yu no, ɛn also wi want fɔ share wetin Kao Denero pipul dɛn tink bɔt am, as well as wetin Producers Guild Sierra Leone bin du, ɛn dɛn wi go kam tek am to, yu no, some of the entertainment programs dɛn we wi gɛt, we wi gɛt a movie premiere we gɛt fɔ apin, ɛn also a want fɔ se bɔku bɔku tɛnki to di wan dɛn ɔl we sɔpɔt di James movie premiere last week, Sunday, na Maryland, and I was there and I did a live, yu no, we wi rili appreciate ɛvribɔdi we kam ɛn sɔpɔt wi. Ɛn wi also go gɛt di premiere na Sierra Leone fɔ di wan dɛn we de de. And in that light, yu no, wi also gɛt fɔ gɛt Scuffle movie premiering here na di United States, ɛn a go kam ɛn highlight dat de as well. From Kida Fan Discoveries, mi na Kadiatu Kabia. Welcome again to another episode of the program, The Point. Tide, The Point kam ɔl di we Ferry Junction, na Sergeant in residence. Wɛl, wi kam fɔ kam no aw Sergeant rɛdi fɔ dis House of Star we i gɛt fɔ go. Come with me as me and you discover this together. Sergeant, Yɛs, mi no yu se na yu nem Sergeant, bɔt pipul dɛn wan no if na di Sergeant dis. Bɔt mi na Kadiat Kabia frɔm Kida Frank. Yu tɛl yu, dat na yu actually. Of course, yɛs, yu rayt fɔ se mi na Sergeant, mi na a comedian. Mi rial nem na Amna Tabao. So wi si yu de go fɔ dis House of Stars. Tɛl wi abawt dat. Yɛ, House of Stars na a reality TV program we de kam ɔp at any time frɔm naw, ɛn a de among di contenders dɛn fɔ di program. Ɛn fɔ mi, a kul wit di program so far. A kul wit am. So, bikɔs di program gɛt fɔ du wit stars dɛn, ɛn if dɛn se i gɛt fɔ du wit stars dɛn, a biliv se mi na star. A dɔn mek mi yon nem in terms of entertainment. Ivin do sɔm pipul dɛn de luk at am se di we i bin bɔmp trade, nɔto so i bɔmp igen. Yɛ, a nɔ bɔmp so igen bikɔs a nɔ bin wɛl. A bin siriɔsli sik, bɔt lɛk a tɛl Gɔd tɛnki naw. Yu no se na layf, Gɔd kin tɛst. Wok yu dɔn du, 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 Gɔd se, "Oke, dis man, ol am fɔs, bɔt mi no se, yu no." So na lɛk dat. Bɔt a dɔn oke naw. Di we dɛn bɔn wi na wi fo. Di tri dɛn wi kɔmɔt wan dadi. Di wan nɔto di sem dadi. Dis wan we nɔ gɛt fyuchɔ. Wi nɔ go jɔs lɛf dɛn to dɛnsɛf fɔ go ɛn day so na strit. Mek wi tray fɔ ol dɛn. Lɛk wi, wi yon, wi nɔ bin lɛf am. I jɔs apin se nɔmɔ, sɔntɛm Gɔd want fɔ yuz am as ɛgzampul to ɔda pipul dɛn. Bɔt wi nɔ bin lɛf am. So yu si kush, yu si dis ali prɛgnansi we pikin dɛn na wi kɔmyuniti, di onli achivmɛnt we de na dis wi kɔmyuniti na if dɛn gɛt bɛlɛ at the age of 18, dɛn tek am se mi na uman, misɛf dɔn bɔn. Dɛn we si yu gɛt bɛlɛ, yu dɔn bɔn, that's the end of you. Dɛn nɔ de tray fɔ pursue dɛn dreams. Oke, i go shɔk yu fɔ no se mi we sidɔm so, a nɔ bɔn te a de go 30 years. Bikɔs ɔf dat de, di kɔmyuniti dɛn bigin de mobilize naw. Wetin dɛn de tɔk naw? A, dis tin nɔ de bɔn. A dɔn mit ɔp wit man, i lɛf mi ɔl, i se bikɔs a nɔ de bɔn. Yɛs. Vot fɔ Sergeant. Put Sergeant na yu status, na yu PP. Put am de, mek i de pamanɛnt. Tɔk to pipul dɛn, mek dɛn tek dis tin fɔ bi dɛn yon. Bikɔs Sergeant gɛt mɛsej. Sergeant wan go tɔk to pipul dɛn, wan go transfɔm layf ɔf ɔda pipul dɛn. So yu bi pat ɔf di transfɔmeshɔn we Sergeant wan kɛr go awt de. Vot fɔ Sergeant. Nɔ taya fɔ vot o. Okay, that's again another quick highlights of one of the Golden Buzzers contestants dɛn we apin fɔ bi Amina Tabawa, yu no, we na Sergeant, na in nickname dat de, na comedian, and also, yu no se i gɛt a mission, i gɛt a mandate, i want fɔ go na di House of Stars ɛn fɔ transfɔm layf dɛn, and also fɔ wok on dis kush epidemic we de na wi kɔntri. Yu no, so dat na sɔntin we Sergeant se in de fokɔs on, and also in yon stayl, na in wan gren gɛt am. So if yu dɔn wach di entire interview, yu dɔn yɛri ɛgzaktli wetin i de se. A jɔs gi lɛk a quick highlights of wetin ɛn wetin Sergeant de se to wi, and also wetin i plan fɔ du, ɛn i de kɔl on in supporters dɛn fɔ vot fɔ am. Yu no, I'm sure na so dɛn ɔl de se. House of Stars Sierra Leone rayt naw na di biggest reality TV show we gɛt fɔ kam na wi kɔntri, ɛn naw wi no di contestants dɛn we dɔn mek am into di os, and also wi de op se, yu no, yu stay tuned ɛn lɛ wi diskɔva, yu no, di difrɛn difrɛn tin dɛn abawt House of Stars. Yu no, wi gɛt fɔ du couple of interviews dɛn we go highlight di program, and also, yu no, Kida Fan Company Limited apin fɔ bi a partner to dat patikyula reality TV de, show we gɛt fɔ apin na wi kɔntri, ɛn wi go kɔntinyu fɔ diskɔva. And some of the messages dɛn we kam in, Sky Media XL, yu no, de se, Sky Media XL frɔm YouTube de jɔyn wi, and also i de se, "Hello, ma'am." Thank you for joining. And also, wi de live still on Facebook as well as YouTube. And as wi discoveries dɛn, yu no, wi dɔn highlight, yu no, so many different ones dɛn, ɛn wi de tray fɔ kam round up di program. Bɔt, yu no, no se Dis na discoveries dɛn we mata to Sierra Leone, ɛn wi biliv se wetin wi de du naw so, wi fɔ share dɛn discoveries dɛn ya so, so dat if yu nɔ bin gɛt di opportunity fɔ wach di interview, yu gɛt a glimpse of am, yu also gɛt a highlight of that, ɛn also wetin wi want fɔ tek naw so, wi want fɔ quickly yɛri wetin pipul dɛn tink bɔt Kao Denero, yu no, we na di entertainment ambassador fɔ Sierra Leone, and also I think he focus is more, he's a musician, he's an artist, you know, a rapper, you know. So pipul dɛn gɛt one or two words dɛn we dɛn want fɔ tɛl am fɔ mek i go du, fɔ mek i go chenj. Ɛn dis na bin Inside the Box. Hello and welcome again to another episode of the program Inside the Box from Kid Afan Discoveries. Nɔ fɔgɛt se mi na una host, Patricia Van. Wɛl, tide egen wi de na di strit ɔf Freetown fɔ tɔk bɔt anɔda amazing sɔmbɔdi insay Salone. Ɛn dis pɔsin we a de tɔk bɔt na a hip hop rapper ɛn na a popular artist insay Salone. Di sem artist we a de tɔk bɔt na a artist we dɔn win. Na di fɔs artist we dɔn win one of the best renowned Africa Entertainment Award insay America. Ɛn di sem artist, wi ɔndastand se rayt naw as a de tɔk to yu naw so, na in na di ambassador insay Salone fɔ music business ɛn also a CEO fɔ Black Leo Entertainment. Yu ɔlrɛdi no di pɔsin we a de tɔk bɔt, rayt? Nɔto no ɔda pɔsin bɔt Amara Dennis Turay, we in popularly known as Kao Denero. Wɛl, tide wi de na di strit ɔf Freetown fɔ aks pipul dɛn view, fɔ mek dɛn tɛl wi wetin dɛn no bɔt Kao Denero, ɛn also as Kao Denero na di lida fɔ music entertainment business tide insay Salone, wetin dɛn de ɛkspɛkt frɔm am? Yu want fɔ no? Come along with me as wi de go diskɔva dis togɛda. Ɛlo, yu kin tɛl pipul wetin na yu nem? Mi nem Abdulaziz Bangura. Ɔrayt, Abdul. So tide insay di program, wi de tɔk bɔt Kao Denero. Yu no ɛnibɔdi we dɛn kɔl bay dat nem? Yɛs ma, a no am bikɔs lɛ mi se na di biggest famous artist. Ɔrayt, so tɛl pipul dɛn out there wetin yu no bɔt Kao. Yɛ, a no am mɔch, lɛk, in jovial, in lɛk pipul, ɛn dɛn di artist biznɛs, in popularity. So na in mi a ebul no am. Ɔrayt. Ɛn wi ɔndastand se Kao Denero na a ambassador insay Salone rayt naw fɔ myuzik. So wetin yu de ɛkspɛkt frɔm Kao Denero as Sierra Leonean? Bikɔs lɛ mi se di yɔŋ wan dɛn de mɔ we na artist, dɛn wi yon indɔstri biznɛs, myuzik indɔstri, nɔ impruv atɔl nɔt. So a min, lɛ i push mek sɔm indɔstri biznɛs, aw dɛn kɔl am, lɛ i opin, so dat wi yɔŋ man dɛn, di yɔŋa we de gro ɔp, lɛ dɛn ebul motivate dɛnsɛf. Ɛn lɛk aw i dɔn mek nɔmɔ, lɛ i ebul spɔnsɔ di pipul dɛn. Di yɔŋ wan dɛn. Bikɔs wi bɔku o. Oke, ɔrayt, ɔrayt. Ɛn also, i dɔn te we yu de yɛri bɔt Kao Denero, rayt? And there are some certain tin dɛn tu we i de du, we yu fil se i nɔ nays. Wetin na dɛn tin dɛn de we yu go want mek i chenj in terms of in music career? Wɛl, lɛ mi se, mi, according to mi understanding, mi observation, di code of dressing, ɛn a nɔ rili tu lɛk am. Dɛn i fɔ ebul motivate di pipul dɛn. Bikɔs mostly dɛn bin tɔk bɔt in fɛs biznɛs, Black Game, so ɔl dɛn stɔf dɛn de. Yu dɔn si? Ɔrayt. So tɛnki fɔ bi wit wi insay di program. Oke, tɛnki. bikɔs rayt naw, Salon myuzik indɔstri, so a nɔ rili ɔndastand. Pipul dɛn nɔ de lɛk di sɔng dɛn. Jɔs so, dɔti, a nɔ ebul ɛksplen. Di man Ɛlo, yu kin tɛl pipul wetin na yu nem? Mohammed Kamara. Ɔrayt, Mohammed Kamara. So insay di program tide, wi de tɔk bɔt Kao Denero. Yu no ɛnibɔdi we dɛn kɔl bay da nem? Yeah, yeah. Kao Denero, yeah, I know. Ɔrayt. So tɛl pipul dɛn awt de wetin yu no bɔt Kao Denero. Lɛk Kao Denero na a big artist ɛn most famous artist na Sierra Leone we ɛvribɔdi no bɔt, yɛs. Bɔt nɔmali mi, a nɔ go lay, a nɔ lɛk Kao Denero. Nɔto fɔ natin, nɔto bikɔs i de sing ɔ agyumɛnt de de bitwin in ɛn ɔda artist dɛn ɔ fɛt fɛt de de. A nɔ jɔs lɛk am nɔmɔ. Bɔt na a gud artist, i de tray. Ɔrayt. So wi no se Kao Denero rayt naw as wi de tɔk. Wɛl, na dat sɔm pipul dɛn we wi aylayt, bikɔs there are many pipul dɛn we wi bin gɛt on the interview. De na di ful kɔvrej, bɔt wi nɔ go ebul fɔ ple ɛvritin naw. So wi jɔs want fɔ lɛ una si dan de ɛn yɛri wan ɔ tu tin dɛn, bɔt ɔlso go ɛn wach di akchual intavyu fɔ lɛ yu ɔndastand wetin mek sɔm man, bikɔs ivin da yɔŋ man we se i nɔ lɛk Kao Denero bin ɛnd ɔp fɔ se sɔm pɔzitiv tin dɛn bɔt am. So if yu go, yu wach di ɛntaya intavyu, yu go akchuali si wetin di yɔŋ man ɛn wetin na bin in rizin fɔ se dat, yu no. So dɛfinitli, Kao Denero, if yu wach wi program, hopefully yu go tek sɔntin out of it. Wi bin du sɔntin fɔ difrɛn artist dɛn. Wi de op se dɛn kin go ɛn wach, bikɔs dɛn fidbak de ɔlso, i de ɛp yu gro, i de ɛp yu chenj tin dɛn. Yu no, Queen Awa de se, to be honest, that position should have been given to Jimmy B or any other mature entertainer. Na dat Queen Awa de tink, na in yon view, ɛn yu no wat, wi ɔl ɛntaytɔld to wetin wi tink ɛn wetin wi fil se dɛn fɔ dɔn du. So hopefully, if Jimmy B, yu de lisin, mebi yu kin kɔntɛnd fɔ dis, yu no, fɔ di nɛks rawnd, so dat yusɛf kin mek pɔzitiv impakt. Bikɔs mi, rili, a tink a dɔn wach Jimmy B layv. Di tɛm we i kɔmɔt na South Africa, I was young, but I went to the National Stadium. I watched him, yu no, dat in sɔng, yu no, Jimmy B, lɛk, a nɔ sabi sing di sɔng, bɔt i de na mi ed, i de ple na mi ed. So a bin mɛmba da tɛm, mi brɔda bin kɛr mi go, a go wach am, we i kɔmɔt na South Africa. Wi no se insɛf dɔn promot di kɔntri in entertainment, in the music side, as well as in the film side and with reality shows dɛn. So thank you, Queen, for that input de. Ɛn dɛn lɛ wi si wetin Producers Guild Sierra Leone bin du, yu no, fɔ skul pikin dɛn during the African, yu no, Child's Day, we na June 16. Wi kɔvrej, yu no, bin ebul fɔ kapchɔ fyu tin dɛn, bɔt, yu no, wi want fɔ se, yu no, thank you to the Producers Guild Sierra Leone, we mi na a member of that particular guild de. Being a producer na di kɔntri, yu de prodyus films, yu no, wi de du difrɛn difrɛn tin dɛn, ɛn dis na wan ɔf di humanitarian wok dɛn we di Producers Guild Sierra Leone de du, yu no, ɛn wi want fɔ se, yu no, to di skul pikin dɛn, lɛ dɛn kɔntinyu fɔ du wɛl. Ɛn egen, lɛ wi jɔs si ɛn wach wetin bin apin fɔ da patikyula kɔvrej de, wetin di skul pikin dɛn bin tɔk bɔt. On that note, a want fɔ ɔlso se, yu no, last, on the 11th was, yu no, International Day for the Girl Child. Yu no, a post sɔntin na mi yon pasɔnal Facebook pej we a shea na di Salone Discovery pej, jɔs fɔ lɛ pipul dɛn si mi ɛdyukeshɔnal jɔni, if dat na sɔntin we go inspaya, yu no, yɔŋ women, yɔŋ gɔl, yu no, fɔ kɔntinyu fɔ strayv fɔ sɔksɛs in sosayti, bikɔs wi want fɔ no se wi invɛst na dɛn ɛdyukeshɔn. Wi want fɔ no se wi invɛst na dɛn rayt, fɔ ɛnshɔ se they have rights, yu no, ɛn dat na sɔntin we wi de op fɔ, ɛn ɔlso dɛn go bi lida dɛn fɔ wi tumara na sosayti, ɛn dɛn go ebul fɔ ɛmpawa ɔda uman dɛn, yu no, ɔ ɔda women dɛn, yu no, we de na wi sosayti, wɛda yu de om, wɛda yu de na ɔda pat ɔf di wɔl, yu no, being a woman, yu no, na sɔntin we yusɛf de mek a significant mak, yu no, we i kam to higher learning, or higher skills training, you know, it doesn't matter. Ɛnitin we yu de du, jɔs du am, you know, to a way that you able for also empower others or inspire others to do more, so that they don't feel left alone. They don't feel like, you know what, what they are doing is not good enough, or they're not beautiful enough, or they're not educated enough, or they, you know, you name it. Sɔmtɛm sɔm man kin jɔs giv ɔp in layf. Bɔt a biliv se wetin yu de du, yu gi motivational talk and speaking, yu kin ebul fɔ inspire others. So a want fɔ highlight dat de, you know, on dat mi post, you know, bikɔs a kin chuz nɔ fɔ share am. You know, it was a journey from associate degree to a doctorate. It wasn't easy, you know, being a woman, you know, being married, you know, going to school and working and living in the diaspora. It's a lot, but, you know, I didn't give up, you know, ɛn a op se yusɛf we de wach ɛn de lisin ɔ we bin tek di tɛm ɛn rid dat, i inspire yu ɛn fɔ no se yu kin kɔntinyu fɔ du mɔ. So life is about, you know, taking bold steps as well as also, you know, be perseverance in ɛnitin we yu de du. That way, you know, and put am into prayers, and also, you know, definitely you can see yourself through. So lɛ wi tek a luk ɛn wach di humanitarian side. No, that's not the video we a want fɔ share. A definitely want fɔ share di Producers Guild Sierra Leone dɛn recognition to studɛnt dɛm. So let's take that. The Producers Guild of Sierra Leone holds a pivotal role in the country's entertainment industry, particularly in the realm of filmmaking. Not only do they play a key role in funding and supporting the production of movies in Sierra Leone, but they are also leaders in shaping the direction of the local film industry. In a noteworthy and commendable shift, the Producers Guild of Sierra Leone has expanded its influence beyond just the film industry. Each year, on June 16th, African Child Day, the Guild takes a remarkable initiative to assist school-going pupils. They provide these young learners with essential school materials, such as books and other educational resources. This generous act reflects the Guild's commitment to the betterment of the community, particularly the younger generation. Good afternoon, head teachers, teachers, guests, parents, and friends of this school. My name is Zainab Toure. And my name is Aminata Kabu. We are attending the UMC Primary School Ginger Hall, which is located at Batarama Street in Freetown. We are here to talk about June 16. Oh yes, in 1976 in South Africa, in Soweto town, children fought for their rights and freedom. Oh my God, on that day, they killed many of them just because they asked for their rights and freedom. It was an hectic day for both South Africa and Africa as a whole. We thank the Producers Guild Sierra Leone who make children important always. Who encourage the children to learn and believe in the arts. Film icons, Producers Guild Sierra Leone and beyond, we promise we will not let your efforts go in vain. We will do our best to reach the climax. Teachers, parents, and guests, we know this is a day to mourn, pray, and remember our late brothers and sisters who lost their lives in this day in South Africa. But continue mourning will not bring nothing but harmful. Because good memories are there to be kept, but bad memories are to let go. Parents, guardians, and guests, please give us the right and freedom to be part of the arts. We can be partners in development like every other children in other countries. Head teachers, please encourage the arts in your schools. God bless you. We thank you all. Leone. It not only fosters creativity and talent within the entertainment sector but also contributes to the education and growth of the nation's future leaders. The Producers Guild of Sierra Leone is undoubtedly playing a pivotal role in the country's cultural and educational landscape. Oke, dat na frɔm di PGSL, we na Producers Guild Sierra Leone bin du June 16 African Child's Day, yu no, event, yu no, fɔ donate to two different schools dɛn we bin kam togɛda. Ɛn wi yɛri frɔm dɛn two young ladies dɛn de, ɛn also ɔda pikin dɛn, yu no, di entire coverage again, once again, de na Kida Fan Discoveries fɔ lɛ yu wach. Nɔto lɔng video, na very short one, bɔt i highlight dɛn pikin dɛn we bin gɛt certificate for academic excellence. Yu no, also one of the registered producers dɛn na di kɔntri, ɛn a want fɔ tɛl una se Producers Guild Sierra Leone na di backbone of the film industry, ɛn wi also want fɔ ensure se wi promote di guild, ɛn also wi want fɔ bring awareness to pipul dɛn about the Producers Guild Sierra Leone, ɛn wi go kɔntinyu fɔ du dat. Ɛn also, as una ɔl no, wi kin ɔlwez ple, yu no, trailers dɛn, bɔt a want fɔ tray fɔ de du di summary ɛn si if i pɔsibul fɔ ple one or two of the trailers dɛn. Bɔt a tink a want fɔ du di highlights first, yu no, di summary. Fambul dɛn, yu no, we de wach wi, and also, as always, you know, thank you for staying with we live up to this time. Ɛn wi no se wetin wi de du naw so na discoveries dɛn we mata to Sierra Leone, yu no, ɛn wi dɔn ebul fɔ highlight bɔku bɔku difrɛn discoveries dɛn frɔm, yu no, community issues dɛn to entertainment to tin dɛn, yu no, charity or humanitarian work, multiple tin dɛn we wi no se impɔtant na wi kɔntri fɔ lɛ wi highlight. Ɛn to di discovery team, wi dɔn lan istri naw so, wi dɔn lan difrɛn difrɛn tin dɛn about Sierra Leone. Yu no, dis na weekly summary updates in Discoveries with me, Dr. Isatou Kakay Jalloh, family nurse practitioner, board certified, ɛn tide na di 15th day of October 2023, we di ia de kam rawnd ɔp, ɛn wi de pre se wi ebul fɔ mek am to di nɛks ia. Ɛn dis na weekly summary updates. I de kam to yu on Facebook, we na Kida Fan Salone Discoveries. Yu no, if yu nɔ fala di pages, wi de ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu fala ɛn lɛk di pej. Ɛn also, i de kam na wi YouTube channels dɛn, we na, yu no, Kida Fan Discoveries, wi entertainment channel, as well as Salone Discoveries, we na di channel we de highlight difrɛn difrɛn discoveries dɛn about issues dɛn we de afɛkt wi kɔntri, about issues dɛn we wi kin ebul fɔ improve on, fɔ ensure se, yu no, wi du di bɛst na wi kɔntri, Sierra Leone. Ɛn na sɔntin we de kam to yu on a Sunday, yu no, wi tray fɔ gauge di tɛm bikɔs, you know what, sɔm man rayt naw na Monday and it's very late, you know, or very early in the morning, yu no, we dɛn de ste ɔp, ɛn wi want fɔ se bɔku bɔku tɛnki to ɔl wi pipul dɛn we de wach wi, we de ste all the way to the end. Wi tɛnk una, ɛn also wi de ɛnkɔrej yu, if yu de wach am afta di live, kɔmɛnt, yu kin stil kɔmɛnt, wi de rid am, ɛn wi go ɔlso, yu no, tray fɔ si aw wi go sensitize, yu no, ɛn ɔlso promot yu kɔmɛnt, yu no, on the page, bikɔs wi want fɔ ebul fɔ du dis togɛda, yu no. So it's on Facebook, YouTube, and then also nɔ fɔgɛt fɔ se, yu no, yu kin fala ɛn ɔlso highlight on the different things. Dis na Kida Fan Company Limited. Actually, a gɛt an exciting news wit una, as una, fɔ share wit una ɔl we de wach ɛn de lisin. Kida Fan Company Limited is now officially registered in the United States, yu no, fɔ mek lɛ una no se, yu no, na kɔmpni naw, na a dual registration wi gɛt. Wi gɛt registration na Sierra Leone, as well as wi naw dɔn rɛjista am na di state of New York. Yu no, wi de kɔntinyu fɔ promot Kida Fan, bikɔs Kida Fan want fɔ ebul fɔ si aw bɛst dɛn yon contribution to Sierra Leone go kɔntinyu fɔ mek a mak, fɔ kɔntinyu fɔ chenj ɛn empower yut dɛn, yu no. So dis na di kɔmpni in logo. Thank you, the game changer. De kɔmɔt frɔm, yu no, Queen Awa, yu no, and God will always bless you. A wonderful week ahead. You too, sis, ɛn wi de op fɔ di bɛst, yu no, de kɔmɔt frɔm Queen Awa. Ɛn dɛn wi kɔntinyu fɔ highlight se Kida Fan Company Limited de na 142 SS Camp I-Mart, we na de wi dɔn relocate to. Wi gɛt difrɛn entities dɛn. Wi gɛt sɔm dɛn we de rɔn, yu no, more than the others. Di film sector, wi ɔl no se wi de prodyus films, yu no, wi dɔn du multiple films dɛn. Wi gɛt di tours, yu no, we, yu no, the big one right now, I have to be honest, yu no, the road network, that's not working right for us, yu no, ɛn ɔlso wi gɛt di Kida Fan Institute Foundation, wi gɛt wi Salone Discovery Team ɛn wi Kida Fan Discovery Team, we de go na difrɛn communities dɛn fɔ highlight wi media, online media aspect of things, ɛn wi de du health discoveries dɛn, yu no, we wi programs dɛn de focus on discovery in health, fashion, yu no, Salone Morning Discovery, Salone Discoveries, yu no, ɛn Citizens View, yu no, Discovery, yu no, for the point discoveries, Inside the Box entertainment discoveries, we una ɔl kin si, ɛn wi gɛt multiple projects dɛn. Another news a want fɔ tɛl una se tide, di part 1 of Endless Love de premiere na wi YouTube channel, we na Kida Fan, yu no, Discoveries. I think that will be the trailer I will play, and then we will call it a day. Yu no, di ɔda wan dɛn, wi dɔn ple dɛn bifo ɛn wi dɔn rɔn out of time. Wi go definitely tray fɔ ple di ɔda trailers dɛn as wi nid fɔ ple dɛn. Unstoppable Queens ɔlso de ple rayt naw na wi YouTube channel. Yu no, if yu nɔ wach ɛni of di episodes dɛn yet, a want fɔ lɛ yu go ɛn wach. Yu de si se there is these strong women that doing multiple things, yu no, but they don't let nothing breaks them, yu no. So, ɛn ɔlso wi de kɔl pipul dɛn, ɛn wi kɔntinyu fɔ se Kida Fan Films na di game changer, yu no, because of the type of films dɛn we wi want fɔ du, because of the change we wi dɔn mek frɔm di tɛm we wi dɔn kam na di industry, we is very short, but we've made a significant mark na di kɔntri, ɛn wi go kɔntinyu fɔ du dat with your support, with your encouragement, with you promoting our work. Wi biliv se wi kin du bɛtɛ. Ɛn dis na mi right in the middle, Dr. Isatou Kakay Jalloh, yu no mi, some of the films dɛn, and Endless Love today, I will premiere that online, you know, the first part, and then wi de op fɔ premiere the part 2. There's two part to it because it's long, yu no, wi go gɛt di ɔda wan the following week, inshallah. Ɛn dɛn wi gɛt Job Seeker we de ple. We've been nominated for multiple categories dɛn fɔ dis short film, yu no, we, yu no, na di U Hollywood, yu no, definitely, a de op by God's means, I will attend the event. I de apin na Florida, yu no, ɛn dis na di official trailer and poster fɔ di Scuffle we wi go premiere back here na di United States, Maryland. Ɛn wi go gɛt tu difrɛn dates dɛn, bɔt wi de focus on wan rayt naw, we na di wan we de apin November 11th, yu no, at the Greenbelt Theatre, yu no, in Maryland. So wi de kɔl on ɔl Sierra Leoneans dɛn, yu no, if yu ivin gɛt padi, ivin if yu nɔ de na, yu gɛt padi, tɔk to am ɛn si aw dɛn go kam ɛn sɔpɔt dis movie premiering ya so, bikɔs dis movie ya so, wi du am wit, yu no, dedication, wi du am wit passion, wi du am wit commitment, ɛn wi want fɔ mek shɔ se pipul dɛn kam, dɛn sɔpɔt wi, yu no, ɛn si wetin i means like fɔ du gud fim, wetin i means fɔ du fim dɛn we go ebul fɔ showcase wi talɛnt ɛn ɔlso sɛl wi kɔntri in a good way. So na dat Scuffle, di vishɔn we wi bin gɛt fɔ Scuffle, yu no, is that. So we definitely dey look forward to seeing you on the 11th of November 2023 at the Old Greenbelt Theatre in Maryland. So reach out to me either via Facebook, Instagram, Twitter, yu no, or any of the social media handles dɛn we yu de fala mi on, yu no, and send me a message on aw yu go obtain yu tikɛt. Ɛn da we de wi go ebul fɔ mek shɔ se yusɛf de pat ɔf am. Unstoppable Queens, wi kɔntinyu fɔ sheb di difrɛn difrɛn ɛpisod dɛn. Wi gɛt ɛpisod 5, ɔp to ɛpisod 5 we de ple rayt naw. Ɛn wi de tray fɔ mek shɔ se ɔl wi series dɛn kɔmplit, yu no, ɛn da we pipul dɛn go kɔntinyu fɔ fala di stori ɛn si wetin wi go du in the next season. Dɛn wi gɛt Reaping the Prize, which stil de in the editing phase, ɛn wi de op se wi go bring am to una as soon as dɛn dɔn dɔn. Ɛn Backstabber na ɔda feature film we de also in the editing phase, bɔt na projɛkt dɛn we a involving, na projɛkt dɛn we Kida Fan na executive producers of. So, ɛn dis na sɔm ɔf di award nominations dɛn, yu no, Dr. Isatou Kakay Jalloh, Kida Fan films dɛn we na Job Seeker as well as, yu no, The Scuffle in multiple categories. If yu dɔn vot fɔ wi, wi want fɔ se bɔku bɔku tɛnki. Yu no, we can't wait to see which one of the awards dɛn we wi go ebul fɔ bring home ɛn fɔ bi prawd ɔf. Ɛn bikɔs dat na sɔntin we de riprizɛnt Sierra Leone, yu no, ɛn wi links dɛn fɔ di difrɛn tin dɛn. And lastly, ɔ bifo wi lɛf naw, nɔ fɔgɛt se Ɔktoba na a breast cancer awareness month. So nɔ fɔgɛt fɔ du yu brɛst ɛgzam, breast self-exam, as well as mammography. Yu no, mek shɔ se, yu no, yu reach out to loved ones dɛn, ivin if yu na man, yu no, but there is a percentage, like a 1% we man dɛn de gɛt breast cancer, yu no, but also screening and checking your own body is very important. So lɛ wi kɔntinyu fɔ bi, yu no, sprɛd di mɛsej ɛn mek shɔ se pipul dɛn aware of that. Chɛk yu brɛst, chɛk yu mammography, mek shɔ se yu du yu mammogram once a year at least, yu no, we yu dɔn tɔn 40. Bɔt if yu gɛt a family history of breast cancer, the BRCA mutation, these are things dɛn we fɔ ɛnkɔrej yu fɔ du a breast cancer screening early, and also checking your breast on a monthly basis. And also, yu no, fɔ pipul dɛn we, lɛk, yu no, stil de na di reproductive age, meaning dɛn stil de si di menstrual cycle, yu want fɔ chuz the fifth day within your cycle. Da we de, yu no, di brɛst nɔ engorge. Da we de, yu no, yu nɔ go fɛn sɔm kayn engorge lump ɛn fil se na, yu no, "Oh, this is a lump, I don't feel." Chɛk ɔnda yu armpit, chɛk arawnd yu collarbones fɔ mek shɔ se dɛn tin dɛn de nɔ de, yu no, yu nɔ notis ɛnitin strange. Yu nipul, yu want fɔ wach ɛn luk at ɔl dɛn tin dɛn ya so, ɛn da we de yu kin ebul fɔ seek medical help, lɛ dɛn du di screening, bikɔs early detection save lives. So that means if yu ebul fɔ kɔt dis early, we i nɔ ivin sprɛd to ɔda organs dɛn, dɛn kin ebul fɔ tek kia ɔf yu ɛn fɔ mek shɔ se di kansa i nɔ metastatic. Metastatic min i dɔn sprɛd frɔm di brɛst, i dɔn go to difrɛn parts of the body. Ɛn sɔm pipul dɛn brɛst kansa, i nɔ kin jɔs stɔp de. I de go na dɛn lungs, i de go na dɛn brain, i de go na dɛn lymph nodes, yu no, you name it, i de kɔz metastatic disease. It's sad because, as a ɔlwez kin highlight am naw, dat na di dipatmɛnt we a de wok. A de wok wit oncology peshɛnt dɛn ɛn hematology peshɛnt dɛn. So dis na di mɔnt we fɔ bring awareness na di kɔntri ɛn dɛn mek shɔ se wi de du screening as always. And also health exam fɔ yusɛf, annual health exam, screening for STDs, screening for, yu no, ɛni, mek shɔ dat dɛn du blood work, kidney function, liver function, yu no, and your white counts and other things. So dat na di teaching point frɔm mi tide, ɛn a op se wi ɔl si am. Ɛn a want fɔ se bɔku bɔku tɛnki to ɔl wi amazing viewers dɛn, ɛn una ɔlwez ste wit wi till the end. Thank you for being here. Yu no, to mi tim na Sierra Leone, a want fɔ se una kɔntinyu fɔ strive for success, una kɔntinyu fɔ strive fɔ mek shɔ se wi chenj di gem ɛn wi chenj di narrative of, yu no, di nyuz ɛn di discoveries dɛn we wi de du. Wi no se di tim de du wɛl, bɔt there are tins dɛn we go ɛnkɔrej dɛn fɔ kɔntinyu fɔ du mɔ. So that would include fɔ yu we de wach wi, yu we de fala wi, layk di program, share di program, kɔmɛnt, and then also subscribe to wi channels dɛn as well as wi Facebook page ɔ wi ɔda social media handles dɛn we wi gɛt, di X we na bin Twitter, we na @IsatuKackeh, ɛn wi TikTok na Kid Afan 4008, as well as wi Facebook page, Kid Afan Salone Discoveries, ɛn also mi yon personal page we na Isatu Kackeh Jalloh, ɛn wi YouTube channel, yu no, also de de. Ɛn dɛn wi kɔntinyu fɔ prich pis na di kɔntri. Wi kɔntinyu fɔ se to ɛvribɔdi, wi de aks fɔ unity, freedom and justice na wi kɔntri Sierra Leone. Ɛn wi kɔl ɛn seek the Almighty Allah fɔ gayd ɛn protɛkt wi ɛn fɔ ensure se pipul dɛn mentɛn, yu no, lɔv na di kɔntri, bikɔs Sierra Leone na di land that we love. Dis na di tin ɛn na di mɛsej we wi go kɔntinyu fɔ se to pipul dɛn, ɛn also wit difrɛn logos dɛn, Kid Afan Discoveries, Kid Afan Films, Salone Discoveries with Kid Afan, ɛn Kid Afan Institute Foundation, also gɛt Kid Afan Tours. Ɛn wi also de wok ɔn, ɛn wi de op se wi go expand dat. But again, officially, Kid Afan Company Limited is a registered company in the United States, ɛn wi de op se, yu no, dat na sɔntin we go bring more and more, you know, awareness to wi kɔntri Sierra Leone, more and more awareness to wi tins dɛn we wi de fokɔs ɔn, ɛn wi de op se yu go definitely jɔyn wi ɔn wi difrɛn movie premieres dɛn, ɛn also yu go wach wi content dɛn na YouTube, ɛn also share am, layk am, ɛn lɛ wi si wetin na di trailer we a se a go ɛnd di program wit, ɛn dat na di official trailer we wi bin dɔn put awt, we na Endless Love, tide go premiere na di Kid Afan YouTube, Discovery YouTube channel. So a want fɔ se, lɛ wi wach dis, ɛn a go se we call it a day. Tooth and nail to keep her real love alive. I am going to forgive her. The constructive and productive Kid Afan Films proudly presents Endless Love. Then it means that you are no longer useful to me anymore. But how can love be endless when it is painfully entangled with politics, corruption, money, fame, and pride? And if I am the chief minister, I say my son will not be sitting in the same class as that boy. I am really worried. Make sure. Yet she's been forced to love the son of the chief minister. How much do you want to stay off Dora? It's only a fool that can think that I can trade my love for cheap. Filled with emotion, action, and betrayal means enjoying culture and romance like never before. I am not aware of him having issues. Junior is not changing. Those are what makes a man. What do you think a woman needs from a man? Why would you get yourself involved with a shoemaker? He's not a shoemaker. He's a student just like us. Could love overcome politics? Find out in this breathtaking, suspenseful movie packed with tantalizing drama you can't resist. Calm down and tell me what she has done wrong. Just shut up! Endless Love, starring Desmond Finney, Sylvia Robert, Maklo Penant Bangura, Ishmael Dadis Bangura, Kadiatu Conteh, Hajia Masire Conteh, Miss COVID 2021, Al Idris Demore, and many more. You're bringing yourself into this fight, right? He's after my son. Why are you barking at everyone close to me as if you are my dog? Endless Love, produced by the game changer, Dr. Isatu Kackeh Jalloh, written by Ishmael Dadis Bangura, edited by Abbas Aska Sharif, and directed by Mohammed Shaggy Kargbo and the game changer, Dr. Isatu Kackeh Jalloh. Executive producer, Dr. Isatu Kackeh Jalloh, the game changer. I want your son. So stay away from her. There should be no problem. You need to worry in this case. So you're in this as Take it easy. Take it easy. What is wrong with you? Huh? Are you mad? Will premiere at the prestigious all-new Freetown City Hall on Friday, 30th December 2022. Entrance free, regular. Wɛl, wi dɔn premiere am na Sierra Leone las ia, Many of una we de wach bin de pat ɔf di premiering, ɛn wi want fɔ se thank you for your time and your support at that time. Ɛn wi want fɔ call it a day, ɛn a want fɔ se thank you fɔ ɛvribɔdi we de wach ɔ we ste wit wi till this time. Thank you and have a blessed week ahead. And also, wi ɛnd di Discovery weekly summary updates with Unstoppable Queens soundtrack. Thank you and stay blessed, and hope to see you again next week. Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. They run the city like a diva, cash flow like a river. They run the city like a diva, cash flow like a river. Unstoppable, stoppable, stoppable, stoppable. Untouchable, touchable, touchable, touchable. We fine and sexy, beauty with brain. We are queen pon this thing, running this game. Oh, we are stronger, we are fighter, yes, dem a know se yes, we are badder. Oh, we are smarter, 'cause we are wiser, yes, dem a know se yes, we are badder. Oh, we get doctor, yes, we get lawyer, yes, contractor sef, we get banker. Oh, we get trader, hustle for the paper. Unstoppable, everything dey ya. Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. Unstoppable queens, you can't stop them, you can't touch them. They run the city like a diva, cash flow like a river. They run the city like a diva, cash flow like a river. We are bossy, beautiful and sexy. Me in the jungle, no man can stress me. Bad man far away, they can't test me. Me, I'm blessed 'cause the Almighty bless me. We fine and sexy, beauty with